Dawqshawq pu ma, iqnan ngar dawqcar tiqbymr car lar ma. Dawqcar bymr nar, ghawqshaq gaqnya ni laer-eu dawqcar mae. Haleluya! Aqyawf yawmuiq mirnae Yahweh Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yazir zif-eu mae. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm mawr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damq naeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm mawr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damq naeq ma. Haleluya! Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Haleluya! Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, aqli sor lawrkur ma arlawr. Arjeuq arca nar ghoeqyeu guq nar, aqnymrcif nar, aqjeq aryamq nga laer nar khawf ni, yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer mae arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq nae yamawr jawrlar khawf ni guiqlanq huiq ma de arlawr. Heugar Taiq mirkhanq jawr nae hawluf deuq maqaer, Manq mirkhanq jawr nae hawluf deuq maqaer, hawr-eu pafter lav-awr, ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav khawf ni guiqlanq huiq ma de arlawr. Miqyaer lafkhoer lawr nar, laqkhaq yawduir ma caer nya. Aqdui ha shiqshaq jir bawjir irkeuv-awr nae maqngaeq cawq nya-ir khawf ni, heugar live heulof jav mirnae lawr, heulof-aer live-awr nae nawqha khawf ni mawrnya mirnae nar, ngaqha khawf ni nawqha nae ngaeqcawq nya. Nawqha khawf ni aqyuif aqnyir deuq khawf ni ngaqha nae ngaeqcawq nya mirnae khawf ni guiqlanq huiq ma de arlawr. Nar nymrcif lar-anr dzeur-eu deuq nar, tif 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 laer khawf toeq laf nya mae de arlawr. Maqngeur nar khawf ni, lar-anr dzeur ma laer bof nya deuq khawf ni bofdav laf arlawr. Nar siqnya mawf mya. Aqjox ghae luf nya laer lawr, jawrsar dov luf mya lor, laqkhaq caer luf mar laq, nuisar of luf mar laq laer lawr. Nar nymr sarkaq-anr nargawr heulof jav ngae, uqduq tanqnymr bae le-anr luf mar lor laer lawr. Maqngeur nar khawf ni, gar mr dzaq khawf dawr bawjer, yaqciq yaqtsu mr pawjir aqjox, yaqciq yaqtsu mr pawjir khawf ni aqjox ghae nya laer khawf ni bofdav laf nya mae arlawr. Nar ngaq nae ngaeq-eu nymr ngaeq heu tersar gaqlar mya lor laer khawf ni aer nya mae de arlawr. Maqgaqlar nar khawf ni maqgaqlar nya nyir-or laer khawf bofdav lef arlawr nar, yawqghaq navluf khoertav khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur arlawr. Aqjeq mirnga aernar, nawqha jawr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf gar jawr naeqlaf-eu mirnae lawr. Nar, dzeurlaf ngaejawr beu, Jaceuq sanqbof deuvma 11, 12 laer aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf laf dzeur ma lawr. Nar teumirnae aqnymrcif nar, 12 hawr nae, maqngeur, iqbax sarpiq ma arlawr, 13, 14 laer aqdui ha ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma arlawr. Ngar khawf ni ghaq yurgeuf gar jawr nar, aqyuif aqnyir deuq khawf ni ngaq nae ghaq za lof-aer, nawqha khawf ni ghaq za mya lor laer khawf ni bofdav laf nya taef arlawr. Maqngeur nar khawf ni aqjox shawrlar nya laer lawr, nawqha aqjox sharnoeq nya laer khawf ni bofdav laf nya mae de arlawr. Nar khoernae taef maqngeur khawf ni, aqnyir nawr dawq ngaeq ngaeq arciv yawkawr nya ler laer lawr, heulof-aer khawf ni bofdav laf nya mae arlawr. Ngar par nya-awr nae, maeqhu bawjer parle dav ngae khawf ni ngar ngaeqseuv lar nyani, ngar ngaeqmar nyani lawr. Nawqha narhaq ngae or ngeur mya laer lawr, tsaq mya laer narhaq nyani gharduq lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir gharduq aqnymr lar-anr-euq 26 ghaq byanlar dzer nga de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav mya lor. Jav nar khawfni aqnymr nae bofdav le arlawr. Kharnawr ba รายการ teu mqjir ngae haeqgar ngar guiqlanq shar caw naeq ma arlawr. Nar aqnymr cif nar khawfni maqyuf khav-aer siq khoer aqdui ha hawqdzaq daef-aer nae jawr lof-aer, lawrbawq dawr daef-aer nae jawr lof-aer, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer dzaq-awr nae, nuikhanr tiqshir aqdui ha laqkhaq caer tavni nuisar of lafkhoer yufkaf kar-euq arlawr. Teumirnae yawduir mar muiq mya arlawr. Nar haeqgar พี่นนท์ laer kur nga arlawr, พลังใหม่ของวัยรุ่นอาข่า พระเจ้าเสริมกำลังครับ laer aerlaf nga arlawr. Ghaq yawduir mar zalar mya dov de arlawr. Teumirnae ardov khoertav khawfni laejae-awr lawr, Miqyaer gar mr aqgar jawr khawfni lawr, ต่างประเทศ bae jawr jaeq arlawr, ardov teughaq lawr, ถ้าจำไม่ผิดนะครับ maqnoeq laf lawr nar ต่างประเทศ bae jawr nae hawlof jaeq arlawr. Aerkhawfni ติดตาม naeqlaf mirnae, เพจ gar hmq bae nae ติดตาม naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawr. Nar yawqghaq navluf khoertav khawfni kurcawq mawf nya arlawr. Nawqha khawfni heulof janrnya mae arlawr. Heulof ghaq bifnaeq mawf mya laer nar khawfni, heupaw jir ติดต่อ lef nya mae arlawr. Nawqha mawrdo oe-awr nae maqngaeq cawq nya le-eu khawfni, gartu mawrdo oe keuv khoer maqngaeq maqjanr nya lawr khawfni, nawqha ghaq bifnaeq mawf mya laer nar khawfni ngaqha garma danr ma de arlawr. Nawqha bae nae รายการ heulof-aer bidov nya nyiq gharduq ngaqha janrnya ma arlawr. Teumirnae nawqha guv nya laer taqnoeq arlawr. Miqyaer-euq gar mr-aq yawnyir nyir laer ghae jeq nae danq ya bae mae arlawr. Teumirnae yawduir mar muiq-eu aryamq pyeuf mya arlawr. Aqsur พี่นนท์ laer kur-aq bofdav lef nga arlawr. ใช่แล้วครับ ขอบคุณที่จำกันได้ครับ laer lar nga arlawr. Teumirnae khawfni noeqtaq nya mar dov de arlawr. Yawqjawr navluf boflaf naeq mirnae lawr, nawq khoertav khawfni laqkhaq caer nuisar of jeq keuvluf arlawr. Teumirnae aqnymr cif nar, or, yawmyaq haw ngar de arlawr. Aqsur 26 ghaq gar nae nymr pov nar 42 ghaq byanlar dzeur nga arlawr. Teumirnae ngaq-anr khawfni nuijuq juq mya de arlawr. Miqyaer guiqlanq aqyuif aqnyir aqkaq deuq gharduq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuv mae arlawr. Nar ngar teumirnae รายการ teu mae yadov lar-euq dzeurlaf ngae lawr, ngaq-euq daefjeq daefkawv arciv jamawr naeq mawf nya arlawr. Dzeurlaf ngae ngar yaerbof yaerdawq maqdzaw le ngae, dawq heulof ngaeq tsawrhaq maqngeur aqyuif aqnyir ngar lawr. Yawqha tiq ghaq taef jawr nae ciqcur sarni jawrmawf tsawrhaq lawr, dawqdae kawv maqgha ir lawr. Aerkhawfni daefcawv maqde arlawr. Jaqnyawq dawrnyawq heu ha ngeur jeq dzaq lawr nar, aerkhawfni dawqdae gha ir tsawrhaq maqngeur ngar nar, dawq ngaeq ngaeq-eu tsawrhaq maqngeur arlawr. Dawq ngaeq ya ngaeq nar khawfni uicuiv cuiv taef ngaeq nae lawr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf maqngeur arlawr. Aerkhawfni Yeqsur Kali-anr tanqpuq lar-awr nae, daefzir Yeqsur Kali nae yawshuif bifnaeq laf nga tiqjawr nan-anr nae Yeqsur Kali lof durlar luf mya arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir gharduq khawfni kurcawq ma. วัยรุ่น deuq khawfni kurcawq ma arlawr. Nawqha yaerbof dzaw mawf nya or laer nar khawfni มาเรียนได้ครับ jawrle nya mae de arlawr. Heugar ABS laer byanbyan ni ghartu jawr-awr nae ghartu dzaq ghartu yuf arlawr, pantaq maqde ngaq ha arlawr. Smr khof jawr-awr nae tiq khof nar beu ya fuiq nga nga lawr, intern laer nga arlawr. Nar khoer nar taef maqngeur, ABS 36 khawfni pantaq maqde arlawr. Nar heugar พี่นนท์ par bof lef nga siq arlawr. ผู้เก่งแบบนี้ Aqjeq, เรตติ้งต้องสูงแน่ๆ ครับ laer aerlaf nga lawr. Yawf nuir nga lawr. Teumirnae aqnymr cif nar, สติกเกอร์ nuima paer lawr, par soq lef nga siq arlawr. Nuima paer-eu tsawrhaq jawr lawr maqsiq arlawr. Nuima paer-eu tsawrhaq jawr nar khawfni barsar pyaeq maqde arlawr. Ngar maqtanr cav lawr. Dawq ngaeq ya ngaeq khawfni maqtanr cav de nga lawr. Teumirnae ngaeqlaeq tmr laeq nar, ngaeqlaeq tmr laeq nar khawfni barsar pyaeq ma arlawr. Ngar khawfni dzawgeuf-eu artiv bae jawrluf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir khawfni dzawgeuf-eu nuima khoer bi pi mawf mya arlawr. Aqmyanluf ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aqdui ha maqshir tiqzir dzawgeuf kar-euq arlawr. Aqgeu jeq dzawgeuf nar, Miqyaer-euq dawqkawq ya dzawgeuf mae arlawr. Yawqnar navluf jawrkhawf maqjir-a arlawr. Miqyaer-euq dawqkawq-aq lawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq yawqjawr navluf aqdui ha daefzir bae nae miqdzaq dawv-anr naeqlaf-eu maqaer, hawq daev-eu lof-aer aqdui ha-euq saflar pawjir bi daev naeqlaf-eu lawr. Nanrnan nae aqdui ha kuirtof ciq gar maqaer, Miqyaer hawluf nga teu lawr. Aqdui ha bae nae ghaq bifnaeq-eu ghaq Miqyaer jawr nga teu lawr. Aqdui ha gardzaq garkawv jav ngae, or yawqha taer canluf nya laer noeq-a arlawr. Tiqpov nav nar, or Miqyaer canluf mya laer noeq mya lawr. Ngeur mae aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer aqdui ha nae aqmyanluf khawf jawrluf mae de arlawr. Nar tiqpov nav aqdui ha gardzaq garkawv jav ngae, or maqjawr nya laer noeq khoer-a, maqma dir nmr maqngeur arlawr. Miqyaer aqdui nae jawrluf mae. Aerkhawfni gardzaq garkawv khoer keuvle-awq lawr. Aqdui ha bi daq coer nyi gharduq, bi or coer nyi gharduq, bi or nya lar nyi gharduq aqyawf aqdui ha bae pyaeq-awr nae bi can haw-a arlawr. Aqdui ha bi ghanlar nya ni gharduq lawr. Nar maqor shaw taq-eu nar, Miqyaer-euq dawqkawq maqsiq nya taq-eu nar, haeq khoer mae yawlaeq arlawr. Ngar tiq ghaq taer ya shaq nya laer noeq-eu lawr. Miqyaer ngaq byaerdzae jeq nya-iq, Miqyaer ngaq maqgaq jeq nya-iq laer lawr. Noeqmawr lar mya arlawr. Yaerbof lafkhoer yawmyaq ghaq-euq daefzir garkawv ni mawrlar mae lawr. Morseq maqaer, Yawrbav maqaer, teudeuq ghaqkhaer Pawrluv maqaer, ghaqkhaer Beqtuvluv teudeuq dawqtawvluf heu gar puq laf haw dzeur mae lawr. Teumirnae aqdui ha gardzaq garkawv keuvle ngae-aq, Miqyaer-aq aqdui ha nae garmanr kaq gar nae maqcaev byov naeqlaf arlawr. Aqdui ha nae dawqpae taeqni aqmyanluf jawr nae cawba luf mae arlawr. Aqdui ha shaqzanq bi daq khoer-aq, yawmuiq jeq bi dovlar-eu bi or nya lar gharduq, shaqzanq ngaeq-aer puq nar ngaeq-aer, aqdui ha or nya lar nuima khoer anrlar-awr nae, tiqnan saq tiqnan-aer Miqyaer lafkhoer tsawrkhav khavlar mae arlawr. Aqda saqlaq lor aqyawf aqkaq dawqdaq jav arlawr. Micaer tiqkhanr maqjav jeq lawr laer, miqdzaq maqbi puiv-awr nae daeqpuq nae maqdiq ni dovlar taq-eu lawr. Khoerlof durni sheuqghae-eu tsawrhaq shaqzanq maqdaq haw-euq gar dovlar taq-euq tiq ghaq maqjawr-a laer aer arlawr. Teumirnae shaqzanq keuvle-eu taq aqdui ha bi ghanrlar gharduq mae aqnyir lawr. Aqdui ha hawkhaeq teu gar nae ir nga lawr. Aqdui ha aqjox haw nga laer lawr. Tar nawr shaqzanq jeq keuvle ngae nawq-euq hawkhaeq teu maqtsaq lawr nar, dirdaq-aer yawlaeq khoer-aq, ngaq baenae khaeqlar nga laer haw mae arlawr. Maqsiq nya mirnae lawr. Aerlawr khawfni aqdui ha hawkhaeq teu par ngae tiqjawr, or shaqzanq teu maqbi keuvle-eu taq Miqyaer ngaq baenae nuima bi taq nya gharduq, meuqnar Miqyaer ngaq bae tsawrkhav khavlar gharduq, Miqyaer tiqjeq aqpyar jav mae or-e laer lawr. Miqyaer yawf aqdui ha bae tiqjeq paq zmq mawf mae laer haeq-eu lof siqnya lar ngae tiqjawr, shaqzanq maqkeuvle mirnae nuima taq nya-eu lawr nar, shaqzanq par keuvle lawr khawfni, laqkhaq caertavni aqdui ha shaqzanq khoergar daq dzeur or dzeur nya mae arlawr. Arsaq saq-aer ngae nar, Yeqsur Kali lof-aer nan-anr nae nan durlar-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr nae Miqyaer, iqbaxsar peq ma arlawr. Miqyaer aqdui ha baenae zmq naeqlaf mae arlawr. Teumirnae heulof bi noeqmawf nya de arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawfni guiqlanq pyeuf mae arlawr. Teu ngaq 10 siq ghaq jawr-a arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqbar de arlawr. Yawdui ma hawlar nga ngaq-awq ni laqkhaq caer mya-awr. Nar, guiqlanq bishar caw mawf jeq bofdavle-awq aqnyir de. Gardzaq garkawv jav law nar lawr, aqdui ha tsawrhaq yaq nae-aq tiqjeq maqdzeur nya nya lawr. Aerlawr khawfni aqdui ha yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr, or, Yeqsur Kali-aq aqdui ha baenae aqjeq laer maeqnaeq laf nga aqnyir-or. Jan-awq laer maeqnaeq laf mae arlawr. Jan-awq laer lawr. Armyav dawq khawfni lawr. Jan-awq, nawr jan lof-aer za mae, nawr jan lof-aer taqler mae, nawr jan lof-aer yabuq ir mae. Jan-eu lafkhoer aqdui ha yatanq shar-eu nga aqnyir lawr. Aqdui ha geufmawf-eu jeq, aqdui ha buq ir mawf-eu jeq arlawr. Miqyaer aqyawf aqmyanluf aqdui ha nae jawr nae cawba naeq mawf mae aqnyir arlawr. Miqyaer aqdui ha bae maqbyaerdzae naeqlaf de arlawr. Teumirnae ghaq yurgeuf gar ir-anr kar-eu arlawr. Aqnymr cif nar laqkhaq caer nya de nga lawr. Ngar khawfni heulof-aer ardanq bae ngae janr ngae lawr. Or, jeq gardanr maqcoeq paq laer noeq nya lawr. Tiqjeq gardanr coeq-eu maqngeur jeq nya laer lawr. Aerkhawfni maqngeur nya aqnyir lawr. Heulof-aer aryaq ymq lar-awr nae nawqha khawfni ngaq ha haw, ngaq ha khawfni nawqha bae ghaq bifnaeq ngae tiqjawr or, aqjeq laer paq nga laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq laer par geuf gaq dur nya lawr. Nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq ngar yurgeuf, ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq nawr yurgeuf laer lawr. Aerkhawfni laqkhaq caer-eu jeq khoer aqgeu tmr nae oe nga nar, Aqda Miqyaer nae oekaq mae de arlawr. Aqda Miqyaer nae aqdui ha bae bifnaeq laf mae. Laqkhaq caer-eu jeq heu tiq ghaq tirghaq bibif-eu noeqshaq-eu tsawrhaq bae laqkhaq bi caer lar nargawr narluf-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu gharduq lawr. Miqyaer aqdui ha bae nae baoq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf taq mae arlawr. Aqdui ha teumirnae Yeqsur Kali-anr jan lafkhoer mrnya sharnya mae arlawr. Maqmr nya maqsar nya khoer-aq jan-eu maqmyaq-eu baqda mirnae mae arlawr. Ghaqkhaer Beqtuvluv lawr lawr. Aqyawf jaqlaer bawlar ngae, or, irluv dzaelar ngae lawr. Sanqpaq Yeqsur nar sharsuq ni yufkav taq jawr nar aqyawf nar, or, Yeqsur-or laer gurdov dui nga teu lawr. Ngamaf maqshir bya haeq laer lawr. Ircuf irluv dzaelar nga laer lawr. Sanqpaq Yeqsur tur-awr nae aqyawf bae nae aernaeq nga teu. Aqjeq laer aernaeq nga nar, jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or laer aernaeq nga arlawr. Marmar dir nar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf khoer Yeqsur Kali aqyawf nae jawr-a laer ngaer taq-euq mirnae lawr. Shaqzanq keuvle ngae, yawqha nuinoeq nae tav laer noeqjir shaw-euq mirnae lawr. Or, yashir mya laer noeqtaq dzeur nga teu. Marmar dir nar Yeqsur Kali aqyawf nae jawrluf nga teu lawr. Aqyawf tiqjeq guvkhar maqza arlawr. Aqyawf dawq bif ghae taef khoer lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dawq bif taef marmar dir nar, irluv dzae khoer tav laer naqler nya arlawr. Yeqsur Kali taef maqngeur lawr. Aqdui khawfni mrnya sharnya mae. Maqtae sanqbof lafkhoer taq aqnyir-or, nawmaf jan-eu teu ghawqpaf arnuiv lof-aer huiqni nawmaf-euq lafkhoer anr-eu law nar, iqmalavshav arjeq lawr, pukaq-awq laer nga gawqjawq teu khoerpav iqmalavshav bae jiv puf laer dawq bif ghae nar, gawqjawq khoer aqdui ha dawq narhaq laer aertaq-a lawr. Khoermirnae, nawq-euq jan-eu ghaqkhav luf mya lor arlawr, ciq mr haw de arlawr. Nawr jan ghaqkhav nar, nawq nae jan lof-aer pyeuflar mae aqnyir arlawr. Jan-eu baqda mirnae yawqjeq navluf pyeuflar-awr nae, jan-eu baqda mirnae Yeqsur Kali Miqyaer aqdui ha bae nae zmq naeqlaf mae arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma arlawr, nymr keuvni 78 ghaq haw ngar siq de arlawr. Teumirnae ngaq bae haw-eu maqngeur aerkhawfni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bae nae ghaq bi yurgeuf mawf nya lawr aqnyir lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu jar jiv jiv ngae or ngeur mya ngeur mya laer lawr. Aqmyan gui ghawqni or teu-aq ngaq nae dur nya ler taq laer lawr ngeur mae aqnyir-or. Yaerbof par dmq taq lawr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq pav ardanq bae-eu sanqbof nae, deuvzaq tif lafkhoer, deuvma tif deuvzaq tif lafkhoer nae baq panmaeq-eu keuvni, nawq-eu ngaq-eu daefzir daefjeq cankawv teu boftaq-eu taef mae arlawr. Nar teumirnae, yawqjeq yawf-eu dawq maqngeur-a arlawr. Yawqghaq yawf baer bofnaeq maqngar, yawqghaq yawf-eu gharduq maqngar. Nawq-euq ngaq-euq gharduq mae lawr. Nawr jan ma laq lawr, ngar jan ma laq, yawzaq ciq mr haw lawr. Nawr jan nar maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav lawr. Teumirnae laqkhaq caer nya lawr. Teumirnae, aqgar comment bae arceuv geu-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr kar-eu arlawr. พี่นนท์ lawr, พี่นนท์ พี่นนท์ nae boflaf nga de arlawr. Aqjeq laer boflaf nga nar, ติดตามเพจมานานแล้วครับ laer laf nga lawr. แต่เวลาไม่ตรงกันก็เลยไม่ค่อยได้ดูสดๆ ครับ ช่วงนี้เพื่อนที่อยู่ด้วยกันติดโควิด เลยต้องกักตัวทุกคนครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ laer lar nga lawr. Tiqjeq maqngar dov-awr lawr nawr, รายการ tmq nar สดๆ laer maqhaw nya lawr khawf ni, ย้อนกลับไปดูได้ครับ Teumirnae lawr, heu mae gardanr coeq-eu jeq lawr. Dzeurlaf ngae nar heulof maqjav ngae lawr. Maeqdzeur yaf nar maqhaer taq nya-eu baqda mirnae, or yawqcawv cawv lawr. Aerkhawf ni nymr pov nar, รายการ teu javlar baqdanae, or haeq maqlar-anr dan nya laer nar khawf ni, รายการ teu jir-awr nae, of ir nae khawf ni par narhaq-ir nya nga arlawr. Facebook bae ni yurdav taq arlawr, YouTube bae khawf ni haw-ir nya mae de arlawr. Teumirnae gardanr coeq duidui nya lawr. Nar admin ka laer boflaf nga arlawr, teumirnae guiqlanq huiqma yuf de arlawr. Nar คืนนี้ฉายเดี่ยวเลยหล่ออยู่คนเดียวเลยครับ laer. จริงๆ แล้วผมไม่ได้หล่อนะครับ Aerkhawf ni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jav mirnae lawr, yawlawq ghardur jeq ghaq lawr. Aerkhawf ni ngar yawqha yawqha nuikhanr shir ma de arlawr, Miqyaer nae heulof bifnaeq laf mirnae arlawr, guiqlanq huiqma dov de nawr tov bofnaeq laf mirnae lawr. Nawr khawf ni yawlawq mae-awr gharduq hawlof yawqghaq navluf khoertav khawf ni yawcav-awr nae yawlawq mae arlawr. Yawlawq laer nar tsaqler nga laer geu nga yaeq nyir lawr. Teumirnae nawqha khawf ni yawduir mar tsaqler mae arlawr, Miqyaer lafkhoer lawr. Aqlaf tiq laf maqtsof lawr khawf ni Miqyaer-euq myavkhaeq nar, Miqyaer-euq maeqshi nar, or tsaq duidui-a arlawr. Aqyawf-euq zaq pyeuf mirnae lawr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-a. Teumirnae yawqghaq navluf yawtsaq mae de arlawr. Teumirnae nuikhanr shir-awq-aer yawqha lawr. Teumirnae dzawgeuf gar ir-anr kar-euq arlawr. Jaceuq sanqbof ngar gui ma de arlawr. Nymrcif nar ghaq teudmq nae yurgeuf lar ma arlawr. Yaerbof yaerdawq lawr, yawshawr yaerbof laer nga de arlawr. Teudmq nar yaerdawq khawqnymr bae nae zeurle nya mae de arlawr. Teumirnae yawduir mar muiq nya lawr. Dui ngae khawf ni ghovshaw lar lawr, shawrjaev ni nar, yaerbof ardeuv khawf ni aqdui ha nae gui-euq teudeuv lawr, aqgeu tmq nae tsaqler nga laer khawf ni laer gheu tsaf gheu tsaf khawf ni yurtaq lawr. Teumirnae aqdui ha ghaq bif ma laer aer ngae tiqjawr gharduq nae pov nya mae arlawr. Gharduq yawduir mar gardanr coeq duidui nya. Teumirnae aqnymrcif nar gharduq nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr nar, deuvma 13 hawr nae deuvma 14 laer nga de aqyuif nyir de lawr. Jav nar khawf ni tiqkawv lof bafdov laf-awr nae aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq arlawr nar, nawr ghaq aqjox zalar nya laer lawr. Nar ngaq nae ghaq zalar jeq nawq nae ghaq zalof dur nya laq laer lawr. Aqdui ha ciq mr haw kar-euq lawr. Nawr khawf ni laqkhaq bi tser mawf mya arlawr, hawlof yawqghaq navluf khoertav aer ma de arlawr. Teumirnae aqnymrcif nar aryamq khawf ni tsaq nga arlawr. Teumirnae nuikhanr shir laer nya nga lawr. Aqyuif aqnyir gharduq jawr nae hawlof dawq khawf ni or, yawduir ma-aer laqkhaq caer caer jawr jeq nga arlawr. Yawqghaq navluf laqkhaq bi tser mawf mya de arlawr. Yeqsur Kali lafkhoer nar, ngar deuvma 13 deuvzaq 1 nae guiqgui ka kar-euq lawr. Aqyawf garkawv uqdzan yawnav nav laer gar haq laer taq nga yaeq nyir. Aqmyan keuvni yadawq-eu la laer taq nga lawr. Aqmyan keuvni yadawq-eu la laer heulof narhaq taq nga de arlawr. Nar deuvzaq 1 nae guiqgui ka ma de arlawr. Yaqwe Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqmyan keuvni ngaer-eu le, iqbax sarpiq ma yaeq nyir. Nawr ngaq-anr aqmyan keuvni ngaer-eu laer ghae-eu le. Le-eu maqbaw ni ngaer-eu laer ma lor. Ngaq-anr nae nawq-euq myavpyawq aqmyan keuvni ciqzaf taq-eu laer ghae-eu le. Ngar aqmyan keuvni ngaq-euq nuima saflar-euq lafkhoer maeqbawq yamr-awr, aqmyan keuvni ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nan-anr nae ghawqshaq-aer yaghae-eu la. Aqmyan keuvni ngaq-anr muir-eu tsawrhaq ngaq-euq taf-aer yabi ciqgor taq-euq la. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqwe Miqyaer-or, ngaq-anr narhaq-awr sharnoeq naeqlaf-awq. Ngar yuf ngae yufkav byov-awr, shir-eu gar maqya keuvni ngaq-euq myavnuiv bimawr nya naeqlaf-awq. Maqngeur nar, muir-eu tsawrhaq ngar aqyawf-anr ghaqler-euq ma laer aer-awr, ngar nyiq nyiq-aer ghaelar-euq mirnae, ngaq-anr banqgha-eu deuq laqkhaq caer-eu baw-mr. Aerkhawf, ngar nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ghoeluf ma. Ngaq-euq nuima nawq-euq kakhof-eu jeq-anr laqkhaq yacaer taef-a. Ngar dawqcar car-awr, Yaqwe Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeqlaf-euq mae laer heulof taq nga lawr. Teumirnae, haeqgar deuq bae nae ภาษาไทย bawjir nae tiqpov par gui mawf nya siq aqyuif aqnyir lawr. Tiqhaeq dawq naeqlaf de aqyuif aqnyir de. ภาษาไทย bawjir nar marjawv nyi par ghae-a siq-awr lawr. Heukhawf ni mar mae de arlawr. Aerkhawf ni heugar deuq bae nae aqkaq deuq maqghov shaw nya tiqdeuq nav jawr nga arlawr. Teumirnae ภาษาไทย khawf ni gui mar dov de arlawr. Nar maqgui sheu nya nar khawf ni iqbax pinaeq laf de arlawr. สุภาษิต สดุดี nga arlawr, พระธรรมสดุดี สดุดี บทที่ 13 lafkhoer heulof taq nga yanyir-awr, ข้าแต่พระเยโฮวาห์ อีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เสีย เป็นนิตย์หรือ พระองค์จะปิดบังพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในใจของข้าพระองค์ และมีความทุกข์โศกอยู่ในใจทุกวันนานเท่าใด ศัตรูของข้าพระองค์จะเหนือข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าแต่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงพิจารณาและฟังข้าพระองค์ด้วยเถิด ทั้งขอทรงเพิ่มความสว่างแก่ตาข้าพระองค์ เกลือกว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตาย เกรงว่าศัตรูของข้าพระองค์จะว่า เราชนะเขาแล้ว เกรงว่าคู่อริของข้าพระองค์จะเปรมปรีดิ์ เพราะข้าพระองค์กำลังหวั่นไหว แต่ข้าพระองค์วางใจในความเมตตาของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีดิ์ในความรอดของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเยโฮวาห์ เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพเจ้าอย่างบริบูรณ์ laer taq nga yanyir lawr. Teumirnae heugar teu yagui ngae or, Miqyaer-aq, aqdui ha lawr, yawmyaq pov shaqzanq keuvle ngae tiqjawr aqshoe ngaq nae ardanq bae ngae nae ngaeq-eu lor lawr. Yawmyaq pov aqdui ha baenae muilar-eu tsawrhaq teu lawr, haeq laer aernaeq mawf nya yanyir lawr. Mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq nyiq jeq nyiq jeq argu baw-a yanyir-awr. Heu nar สรุปย่อ laer aer ma de arlawr, dawqtawvluf tiqkawv lof yurgawf-awr nae ghaq yurgeuf ma de arlawr. Mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq yawqjeq navluf argu argu baw Miqyaer nae bae-eu yawmuiq sharnoeq de arlawr yanyir-awr. Ardanq bae jeq-aq aqdui ha myavnuiv bae bi haw mawf nya arlawr. Myavnuiv aqma pawjir jav nga lawr. Nar aqcar pawjir khawf javluf nga teu. Nar maerbawq haw-a yanyir-awr, nyiq paw. Nar naqbawr haw nyiq paw lawr. Nar aqlaf lawr, aqma laf haw aqcar laf. Nar khoerlof durni-aq yanyir-awr, yawshaef jav-eu lof-aer yawzanr jav. Nar haeq laer par aernaeq mawf nya siq, yawmuiq tsawrhaq jawr-eu lof-aer lawr, maqmuiq-eu tsawrhaq jawr, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq jawr lof-aer, naef saqdaq lavcawv-eu tsawrhaq jawr. Khoermirnae-aq yanyir-awr taqzanq ler. Aqdui ha yaerbof gharduq guilar ngae or haeq Miqyaer-or laer kur nga teu lawr. Ngaq baenae khaeq-eu tsawrhaq, ngaq baenae lavmuir lar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf nga laer aerluf nga teu lawr. Deugar gui ngae tiqjawr lawr. Nawr ngaq nae aqmyan keuvni caev yaf luf-eu laer lawr. Aqshoe ngaq nae aerlof-aer hawkhaeq deugar nae yapar lar mae yanyir lawr aqdui ha lawr. Or Miqyaer ngaq nae caev byov dzeur-eu jeq nga laer lawr. Nar teumirnae aqdui ha hawkhaeq maqpar ngae tiqjawr, yawmuiq jeq maqdov lar yanyir lawr. Yawqha-euq nuinoeq nae taer sharnoeq lawr nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni aqdui ha maqjanr nya, tiqjeq maqjanr nya lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer aqdui ha nae maqcaev byov naeqlaf yanyir-awr. Teu nar aqyawf Miqyaer baenae tanqshar-eu lawr, aqyawf shaqzanq keuvle ngae Miqyaer bae tanqshar-euq lof duq nya-awr lawr. Ngar khoermirnae aqdui ha khawf ni tov lof shar nya mae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf deuvzaq ngaq-awr nae kov lafkhoer aqjeq laer aertaq nga yanyir-awr. Aerkhawf ngar nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ghoeluf ma. Ngaq-euq nuima nawq-euq kakhof-eu jeq-anr laqkhaq caer taef-a laer lawr. Nawq baenae ghoeluf ma Miqyaer-or jeq lawr, arsaq saq ngae lawr. Nar aerkhawf ni nawq-euq kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq ngar za-euq mirnae, nawq lafkhoer ngar jawrluf mirnae ngar laqkhaq caer ma laer geufmawf nga teu. Aqjox shaqzanq par keuvle lawr khawf ni lawr. Aqshoe aqda lor nae maeqnaeq-eu dawqdaq khoer mq lawr. Lafngeuq micaer tiqkanr maqdov lar taq nga teu lawr. Ngeurmae laf yanyir-or, miqdzaq nae maqpuiv-awr nae diqpuq nae maqdiq-eu lawr nar lawr. Diq-eu khoer-aq diqcawv-eu maqngeur-a lawr. Smrkhaw khaw-ir taq khoer diq laer maqngeur nar khawf ni daedawr-eu, daecav-eu, daecae-eu hawr-eu daetaf-eu taef mae arlawr. Khoerlof durni aqyawf-anr aqdui ha shaqzanq keuvle ngae lawr. Aqdui ha baenae bicawv-ir gharduq maqngeur-a lawr. Aqdui ha bi ghanr lar-eu, Miqyaer lafkhoer tsawrkhav bi khavlar-eu lawr. Aqdui ha arner zaqnanq laer tov maqjawr nya nga teu lawr. Zaq teu bawdov lef dzeur-eu taf nar or hae, aqyawf ardanq bae ngae aqkar tawr dzaq nga teu lawr, hawcaf caf-eu dzaq nga, ardanq bae ngae aqcoer dawr nga siq lawr. Baqsar pyaeq ma lawr. Aqcoer dawr lawr nar or sheuq arciv tsofdov le dzeur taf nar hawq dzaq nga teu lawr. Aqcoer dawr hawq arciv yawghanr ghanr dzaqlar dzaqlar dzaqlar. Nar yawf hawq dzaq-eu lof-aer mawrdo khawf ni shiqshaq bawjir khawf ni huiqlar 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 huiqlar. Heupov nav nar mawrdo huiqlar-eu taef maqngeur yanyir-awr, saflar pawjir ya huiqlar nga teu ha. Miqyaer nae kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae taef-a yanyir lawr. Nawr ngar mrshar-eu baqda mirnae za-euq maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni tiqjeq aqdui ha aqjeq mirnae za ngaq nar jan-eu baqda mirnae, nuima pan-awr nae jerlov ni Yeqsur Kali baenae, nawr-aq ngaq Miqyaer ma, nawr-aq ngaq kakhof ghaq pyeuf mae laer haeq heulof jan baqda mirnae aqdui ha za. Nar jan-euq khoernar, aqdui ha tiqjeq ghaq jir-euq maqnga lawr. Aqdui ha tiqjeq paq mr-ir-euq maqnga, ghaq tiqpawf maqjir-aq. Nawr jan nar nawr za, nawr maqjan nar nawr yasmq taef haeq khoer taef-a yanyir-awr. Khoermirnae aqdui ha Miqyaer baenae tiqjeq marmar dir nar Miqyaer baenae daeqlaef khar maqza lawr. Nawr ngaq aqjeq mirnae bidaef le, ngaq baenae aqjeq mir gardzaq garkawv bi keuvle teu laer lawr. Ngar maqghov shaw nya nya laer lawr. Nawr Miqyaer-euq hawkhaeq nae hawlar haw. Aqdui lawr aqdui, nawr laer maqpar aer ma lawr. Aqdui Miqyaer hawkhaeq nae hawlar haw. Yawmyaq pov aqyawf nyir lawr, ngaeq-eu yawr awq nya heu lawr. Aerkhawf ni gardzaq garkawv keuvle nar, tif, yawqha-euq ghaq-anr ghoe mae. Maqngeur maqngeur arlawr, ngaq gharduq nar ngeur mya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq yawqha-euq ghaq-anr ghoe ngae aqjeq nga yaqnyir-awq. Yawqha-euq ghaq-anr ghoe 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 nae garma maqpar danr nar, aqjeq dovlar-eu nar noeqshaq-eu jeq laqkhaq maqpar tser mae. Noeqtmq jeq byov-ir-a, aqdui ha daefzir lafkhoer nae lawr. Aerlawr khawf ni, tsawrhaqzaq ha lawr, Miqyaer tov ghae mae laer siqnya-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur bi oe kaq taq. Sanqpaq Yeqsur bi oe kaq khoer-aq bi jan-eu laer lawr yaqnyir-awq. Yawmyaq pov aqdui ha, or, Yeqsur Kali-aq uqdav ler dzeur mae laer lawr, aqyawf nyiq par khof dzeur ngae daefle ngaq teu lawr. Aerkhawf ni aqyawf uqdav ler dzeur mae laer tae noeq-a, yawmyaq ghaq-aer ma. Aerkhawf ni aqdui ha nmr maqngeur arlawr, aqdui ha nar jawrluf mae, heugar daefluf mae, nuima lafkhoer jawrluf mae laer janluf-eu. Nar teu maqya ngaer nga yaqnyir lawr, aqdui ha gardzaq garkawv keuvle ngae lawr, aqgeu jeq gardzaq garkawv maqaer ma. Mrdzaq khawf dawr-eu maqaer, or haeq boeqdzaq nga aer maqngeur, kharngeur jeq lawr, teudeuq taef maqngeur lawr. Nar khoernav taef maqngeur, yaqciq yaqcu ur khawf ni lawr yaqnyir-awq. Teu dawqtawvluf lawr gardzaq garkawv pyeuf nga teu, yawqha-euq duqyawf jir nae maqtsaq maqdzoer ler, yawqha-euq bawleq nae maqtsaq maqdzoer ler, yawqha aqyuif aqnyir deuq nae cae dzaq-eu taq-eu lawr. Teudeuq dawqtawvluf ngeur mae yaqnyir-awq. Nawr yawqha-euq ghaq-anr ghoe nae gardzaq garkawv deuq taqshawq arlawr. Shawq nya mae, maqzif-a arlawr, laqkhaq maqcaer-a yaqnyir-awq. Maqtsaq ler maqdzoer ler nya. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, tiqghaq tirghaq gaqnaeq, ghovshaw naeq, hawkhaeq par lawr. Maqtaeq sanqbof lafkhoer aertaq yaqnyir-awq. Yawqha myavnuiv baenae darkawq diqtmq deuq teu hu maqnyi-anr gar nae aqcawq myavnuiv baenae keuvdov ya taq laer dzae laer lawr. Teumirnae aqdui ha aqcawq baenae yawlaeq haw-eu maqaer, aqcawq baenae yarkhaq dar-eu teu maqaer, nawq-eu gar maqngeur, ngaq-eu gar maqngeur jeq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf gar pyeuf-eu jeq lawr. Khoermirnae aqdui ha tiqjeq janr kar maqza yaqnyir-awq. Aqdui ha nae janr-eu taq, or, aqyawf ha maqmuiq jeq mrnaeq laf nar lawr, aqdui ha mrkhof-aer nar lawr, navler maeq laer noeq-a. Haeq nawr, uqshar shaq mae nawr pov-a lawr, tmqjawv ni yawqha nuima ghae lawr, daq ga-eu jeq taq yaqnyir taq lawr, arsaq saqler ngae yawqha daq ga jeq, nawr aqyawf bae bae taef beu lawr. Aerkhawf ni, marmar dir nar tiq baeq ler-eu maqnga arlawr, aqdzawq argan dawr ga lawr, heulof-aer taq maeq lawr dawrcoeni lawr. Teumirnae aqdui ha aqjeq aqdzanr nga aernar, Miqyaer-or laer lawr. Haeq ngar heughaq nae maqtsaq maqdzoer ler nya nya. Ngar aqyawf nae maqtsaq maqdzoer ler nya nya laer lawr, dawq maqngaeq cawq nya nya, maquir cawq naeq nya nya, yawmuiq jeq maqngaeq nya nya laer lawr. Nawr Miqyaer bae tanqsar-awq lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq nae cawba naeq mawf-a yaqnyir lawr. Aqmyanluf aqdui ha nae jawrluf-a nar teumirnae, teugar aer geufmawf mae yaerbof-a deuq taq lawr. Ngaq-anr baenae gheu coq lar-eu deuq jawrganq nga laer lawr. Gheu coq lar-eu tsawrhaq taq, marmar dir nar aqyawf ha baenae ghawqshaq yagaq naeq aqyawf aqdui ha lawr. Aqdui ha aqyawf ha baenae nuima paer maqloq-a lawr. Sanqpaq Yeqsur-aer bi noeqmawr mawf nya yaqnyir-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oeka ngae lawr yaqnyir-awq. Ngar nawq-anr nuima paer nya laer maqaer haw-aq. Ngar nawq-anr nuima dav nya laer maqaer haw-aq. Ngar nawq-anr gaq nya. Aqyawf zaqlanr pyeuflarni kur-eu lawr yaqnyir-awq. Par-awq laer maeqpar naeq lawr yaqnyir-awq. Noeqpov noeqpar-awq laer lawr. Khoermirnae aqdui ha khawfni, aqdui ha bae maqjan-eu tsawrhaq aqdui baenae hawdoer lar-eu ngaeqdoer lar-eu or lavpyav lar taq. Tiqjeq dzaq nar, Miqyaer bae bi noeqtmq mawf mir mae aqdui ha lawr. Khoermirnae ghawqshaq yagaq naeq-a yaqnyir-awq lawr. Ngaeq-eu awq mae-a nar, awq mae de-a lawr. Mrmr shar-eu marmar dir keuvlar nar yawshaq mae-a lawr. Maqmr nya laf laer nar maqngeur-a lawr. Mrnya mae. Miqyaer garma dar-a lawr. Aqdui ha yawmyaq pov lawr, Miqyaer-aq heunav taef mae laer lawr. Yarkhmr mrnya yaqnyir lawr. ตีกรอบให้พระเจ้า laer aer geuf nga lawr. Miqyaer baenae yarkhmr taq nae, Miqyaer-aq baoq kav-awr nae nuirmanq khoertav nuir-awr nae, aqyawf aqlaf toeqtoeq jawr taef-a laer lawr. Aqyawf dawq bif bif jawr taef-a laer lawr. Khoernav taef maqngeur-a lawr. Miqyaer baenae aqdui ha tov lof-aer aqyawf baenae yarkhmr taq mr ler. Miqyaer aqdui ha nae noeq-eu navmaqtser huiq-a yaqnyir lawr. Yawqha ganrjaeq ma laer noeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqpae lawr, Miqyaer-euq maeqshi lawr. Aqkaf hawr nae aqdzawq argan pyeuf-a lawr. Yasiq tsawrganr maqanr tsawrhaq pyeuf-a teumirnae, heu nar bi sharnoeq mawf mya lawr. Nawr gardzaq garkawv tiqjeq nav javle laf-awr lawr. Aqyawf kakhof jeq baenae aqyawf guiqlanq yawdzanr bae noeqmawr-a lawr yaqnyir lawr. Aqdui ha heuzir nar tiq ghaq tirghaq byae-eu zir maqpar ngeur mae. Aqjox-aer nae-euq yawqha-euq aqkaqzaq teu aqdui ha jawrgar of lar nya paq nga laer lawr. Miqyaer jawrgar of lar nya paq nga laer aqdui ha yamr jeq pyeuf nga teu lawr. Teu nar Miqyaer gar pyeuf-a yaqnyir-awr, yawqha nav mrnya mae taq-a lawr. Pyurshuir maqjav nya aernar khawfni guiqlanq sharcaw nya, guiqlanq maqsharcaw nya nya aernar khawfni cawqcawq taf naeq lawr yaqnyir-awr. Dawqmuiq ngaeqnaeq-eu lawr, kurtsawq-eu lawr, yawqha ghawqshaq gaqmya laer aernar haeq maqngeur nar laer bi sharnoeq mawf nya yaqnyir-awr. Yawqha aqyuif aqnyir teu aqdui ha taer kakhof jeq za-awr nae, tiqnan siqbuir larma khoer marmar dir keuvle ngae lawr, Miqyaer mirkhanq marmar dir keuvle ngae, ngaq aqyuif aqnyir baqdeuq cancan-ir nga haeq laer lawr. Jaqkanr pyur deuq laef taq nae baqdeuq cancan-ir nga laer manrmawf nya laf yaqnyir-awr, tiq ghaq maqmanrmawf-a lawr. Ghawqshar shaq-aer khoer ngae nan keuvle nar, Maqtaeq sanqbof lafkhoer taq-eu, gurgur-aer ghawqshar shaq-aer nar-eu lafkhoer, yawqha sanq-eu yawqha teuf teuv-aer ya ngoer saef taef-a laer taq tiq ghaq maqmanrmawf-a lawr. Maqngeur nar nawr yawqha aqyuif aqnyir heulof ngoer jawrgar yawqha sanq-eu teuf teuv-aer laer daefle shirle teuf teuv jawrgar manrmawf nya yaqnyir tiq ghaq maqmanrmawf-a lawr. Teumirnae aqdui ha janrnya jeq-aq guiqlanq sharcaw naeq, yawqha aqyuif aqnyir bae lawr, yawqha ngaeqdoer naeqlaf tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnaeq lawr, yawmuiq jeq janrnaeq. dawqdoer tiqjeq ngaeqlar-euq gar dawqmuiq khoer lawr, yawmuiq jeq khoer tser jeq laf laer ngaeq naeq haw aqyuif aqnyir lawr, aqyawf tiqpov maqngeur nar tiqpov parlar mae lawr aqyuif aqnyir lawr. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq bae aqyawf hawmawr ngae tiqjawr aqyawf Yeqsur Kali bae tanqpuq aqyuif aqnyir-awr, Yeqsur Kali bae tanqpuq ngae aqyawf-euq daefzir khoer pav ir-awr nae, Yeqsur Kali aqyawf bae nae yawshuif shuif laer bifnaeq-a lawr. Laer aertaq 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 17 lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer kharjawr lar-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali hageuf-eu tsawrhaq, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar jir-a laer aertaq aqyuif aqnyir-awr, aqjeq bae geufmawf nga. Mrlaeq sarlaeq taq-euq maqaer, iqbax yawqha nae mrlaf-euq khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf yurdzae jir-awr nae lawr, dawqtawvluf yawshuif bif parnaeq jeq lawr aqyuif aqnyir-awr, saflar pawjir khawfni pyurdeuq ni aqyawf-anr shawrjaev nyiq ciqshawr naeq laer aer geufmawf nga teu lawr. Aqyawf yawoer hmq bae nae laer ciqbur-eu gar aer geufmawf maqngeur aqyuif aqnyir teu lawr. Aerlawr khawfni dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu laer-aq yawshuif shuif laer bifnaeq-eu lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae yawqha-euq gardzaq garkawv jav-eu deuq gar teu lawr, yawqha gardzaq garkawv shawq ma laer taqjanr de-awr lawr. Teu nar, yawqha-euq yasiq tsawrganr bae ghoe jeq pyeuf-a lawr. Ba-awr jeq nymr tsov nyiq ghaq garkawv ni mawrlar mya lawr aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu tsawrhaq khaqlo khoertav siqyo laer aer nga, ภาษาไทย bawjer nar lawr, khaqlo khoertav nymr tsov mae laer aer nga. Aerkhawfni aqdzawq argan tsawrhaq nar kharshuif khoertav tsov mae laer lawr. Irluf dzaelar jaqlaer bawlar-awq yaer yaer le lawr gawv gawv ma yur le ngae, kharshuif khoertav tsov khoer-aq maqzif-a aqyuif aqnyir lawr, buqdzae ir-awr nae bawqdzae bawpyav bawsav jir mae lawr. Aerlawr khawfni khaqlo khoertav tsov dav taq-euq tsawrhaq zifdan ni lawr, jaqlaer bawlar khawfni, or, sarlaev ni Sanqpaq Yeqsur lawr, lawq khoertav jeq-awr nae iqmalavshav irluf ngae, or, jaqlaer laer ma bawlar nae, aerkhawf aqyawf jeq aqyuif aqnyir-awr yufkhav taq-awr nae laqkhaq tser tavni, or, nuisar of lafkhoer lawr tiqjeq maqnoeq shaq nyi. Hae, heu nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan-eu tsawrhaq bae geufmawf mae aqyuif aqnyir-awr lawr. Khaqlo khoertav tsov-eu taq Miqyaer-euq dawq bae nae hageuf-eu tsawrhaq, teugar aer geufmawf aqyuif aqnyir lawr, yawnymr nymr laer ghovshaw mawf nar lawr. Teumirnae aqdui ha khaqlo khoertav tsov dav taq-euq tsawrhaq pyeuf khar-euq gar lawr nymr lawr. Teumirnae aqdui ha jaqlaer bawlar ngae, jaqlaer bawlar aertaq gardzaq garkawv aqyuif aqnyir-awr shaqzanq deuq aqdui ha-euq maeqshi tanqpuq lar ngae, aqdui ha khaqlo khoertav tsov dav taq-euq mirnae nyiq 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 maqghae larni lawr, zifdan ni Miqyaer lafkhoer jan-eu lafkhoer laqkhaq tser nuisar of lafkhoer Sanqpaq Yeqsur laer ciqcur sar ni jawrbyov kar-euq gar lawr. Teumirnae aqjox-aer nya aqyuif aqnyir-awr yawmuiq mya lor lawr. Ngaq-anr nar ghaq zalar laer mya de-a lawr nar, laqkhaq khawfni caer mya lawr, aqnymr civ khawfni hae, 2 ทุ่มครึ่ง janr nga lawr. Teumirnae aerkhawfni maqir mawf nya siq lawr. Heulof ngaeq nar Miqyaer-euq dawq ngaeq nar aqmyan khawfni laqkhaq caer-eu baqda mirnae or miqdzaq puiv nya lawr, miqdzaq puiv. Khoermirnae ngaq-anr khawfni ghaq zalar lawr, nawq ha khawfni ghaq zalar taef laer noeqtmq ma de-a lawr. Nar nymr pov nar-aq gar comment bae nae arcuiv gui mawf nya-a lawr. Comment bae nae aqjeq jeq bof laf taq nga laer lawr. Yawmyaq ghaq ขอบคุณพระเจ้า laer laq nga lawr nar, aryuif tiq ghaq pirsaq laer nga lawr, pirsaq aryiv laer nga de-a lawr. Aqyawf nar ปวดกระเพาะ laer nga lawr, ช่วยอธิษฐานให้หน่อย laer lawr. Aqkar nmr ba arsaq saq-aer ngae, sharcaw naeq mar yuif de-a lawr. Nar, gar laf-or, แม่ก็ดูอยู่ laer aerlaf nga lawr. Ngaqma nar sanqbof bof nya-aer lawr, aerkhawfni ngaqnyir-aq nae bof davlaf jeq nga lawr. Teumirnae nawq-anr khawfni Miqyaer guiqlanq bifnaeq ma de-a lawr. Nawr jan-eu baqda mirnae iqnan gartu jawrluf ma lawr. Nawqli ma lawr heu. Khoermirnae laqkhaq caer ma de-a lawr, guiqlanq huiqma ngaq ha bae nae cu huiq naeqlaf mirnae lawr. เอเมนค่ะ laer khawf aerlaf nga-awr lawr. ขอบคุณพระเจ้าครับ laer aerlaf nga, เอเมน laer lawr. ฮาเลลูยา เอเมน laer khawfni yawmyaq ghaq bof davlaf nga de-a lawr nar teumirnae กำลังใจให้นะ laer aerlaf nga lawr. Cawqcawq mar de laer khawfni aerlaf nga de-a lawr, guiqlanq huiqma de-a lawr. Nar, ขอให้อาจารย์เจอคู่พระพรในเร็ววันนะครับ laer aerlaf nga lawr, จะได้มีคู่คิด คิดเคียงข้างกันและรับใช้ไปด้วยกันครับ laer lawr. Ardov tiq ghaq ngaq nuima bae tsaqni aernaeq laf laer mya-a lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma dov de, nawr ngaq nuima bae siqnya gar dur nya-a lawr. คู่พระพร lawr. สอนได้ดีมากๆเลยครับ lawr. ของประทานจากพระเจ้าสุดยอดจริงๆครับ Nganya mirnae maqngeur-a lawr. Aerkhawfni Miqyaer ngaq bae nae zmq baqda mirnae mae. Nawq ha khawfni nuima paw-awr nae Miqyaer nae bi zmq mawf mya laf-a lawr. Yeqsur Kali hageuf de-a lawr. Nar Yeqsur Kali lafkhoer dzawrlar nar, aqyawf maqjir nya tiqjeq maqjav de-a lawr. Teumirnae dzeurlaf ngae ngar dawq ngaeq maqngaeq nya lawr khawfni, iqnan hawsher aqyuif aqnyir lawr, Miqyaer ngaq bae nae muiqnaeq laf laer-a lawr. Ngar danr muiqmawf nya nar khawfni danr bimuiq naeqlaf, bimuiq nya naeqlaf lawr. Beq muiqmawf nya nar khawfni beq khawfni bimuiq naeqlaf lawr. Ngar tiqjeq shar taef aqyuif aqnyir Miqyaer bae lawr. Ngar ciqtar teumuiq nya mawf nya laer shar-iq le lawr Miqyaer bae lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae ngaq bae iqnan muiqnaeq laf-eu jeq-aq, or, maqgeu jir coer nya lawr. Noeqshaq nar khawfni, yawduima noeqshaq coer tsawrhaq pyeuf nga lawr. Noeqshaq-awr nae yawqha yawqha hawteq-awr nae, aqcawq bae nae awqsaq maqgaq nya tsawrhaq pyeuf daef nga lawr. Aerkhawfni iqnan daefpov daefpar lar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq bae noeqkeuv ngae tiqjawr Miqyaer nae ngaq-anr muiqnaeq laf laer lawr aqyuif aqnyir lawr. Ciqtar muiqmawf nya laer gar beq khawf bimuiq nya naeqlaf, kan khawf bimuiq nya naeqlaf lawr. Nar haeq Miqyaer yaerbof yaerdawq khawf bingaeq nya, bimaeq nya, bi ghovshaw, yawmyaq jeq lawr laqkhaq caer-eu jeq khawf bisiq nya, noeqtmq-eu jeq khawf bifnaeq laf, muiqnaeq laf lar lawr. Nar yawmyaq jeq maqngaeq jir coer-a lawr, ngaq nae guiqlanq shar-eu gar Miqyaer nae narhaq naeqlaf lawr. Ngaq da khawfni Yeqsur Kali-anr hageuf lar lawr. Ngaq da nar yawduir ma-aer khaqmae ghanr tiq ghaq pyeuf-a yanyir lawr. Yeqsur Kali bae nae hageuf-awq laer nar, shir ngae taef hageuf ma laer heulof ngaeq mae yawf lawr. Aerlawr khawfni Miqyaer nae aqyawf nuima ghanr-eu khoer daemanr naeq-awr nae lawr, yawshuif shuif laer bifnaeq mae de ngaq da bae lawr. Teumirnae nan ngaq da aqyawf Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae laqkhaq caer nya-awr lawr. Khoermirnae pyurshuir navmaqtser poeq-aq Miqyaer bae siqnya-awr nae Yeqsur Kali hageuf teu mae-awr lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de-awr lawr. สวัสดีค่ะ laer khawf aerlaf nga-awr lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma yuf de-awr lawr. สบายดีไหมคะ laer aerlaf nga lawr. Viryada laer kur-a lawr. สบายดีมากๆเลยค่ะพี่ Nawq ha khawfni laqkhaq caer nuisar of laer lawr, jawrshar dovluf mae laer noeqtmq ma de-awr lawr. Yawmyaq ghaq ghaq zalar mya laer aerlaf mirnae guiqlanq huiqma-awr lawr. Guiqlanq pyeuf duidui nya. Nawq ha bae nae ghaq ya bifnaeq ngar khawfni ghaq ya yurgeuf-eu mirnae lawr. Nar ngaq gharduq khawfni aqsur ardeuv-ar nae aer lawr lawr, kur par paw nar gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya-awr lawr. Khoermirnae bishar caw mawf mya de ngaq-awr ni lawr. Kur par paw za mawf mya-awr lawr. Aqjeq mirnae maqsiq ngar nar 20 khof byanlar nar, teu bae nae taef sar noeq nya lawr. Kur par paw deuq gar taef lawr. Haeq laer noeq nya yanyir nga nar lawr. Miqyaer-euq gar mr laer aernar yawqjir maqbaw nar, teu garkawv taer ya sharnoeq jeq nya laer noeq nya le lawr. Aerlawr khawfni yawqjir bawlar dzeur-eu nar, teu garkawv maqya sharnoeq mirnae Miqyaer-euq gar mr teu arcuiv le nya paq laer lawr. Haeq teulof sharnoeq nya nga nar lawr. Teu nar beu ngaq nuinoeq nga lawr. Aerkhawfni Miqyaer-aq ngaq nae noeq lof maqnoeq-a de yanyir lawr. Aqyawf arpyar jav mae. Aerkhawfni guiqlanq bishar caw mawf mya de-awr lawr. Nar aqgar arjeq ciflav paw ma yeu laer nga lawr. รู้เลยว่าพระเจ้าอวยพรพี่เต่งจริงๆ พูดเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ laer laf nga lawr. Guiqlanq huiqma de nyir de lawr nar, คนที่เคยอยู่ในเส้นทางมืด ถ้าได้ดีแล้วจะดีกว่าคนปกติครับ เห็นมากับตาแล้วครับ laer lawr. Ngeur mae dov de-awr lawr. Yawmyaq ghaq haeq gar tur saqlaq arsanq lawr. Iqnan daefpov daefpar-eu gar haw ngae-awr laqkhaq caer lar nya lawr aqyawf lawr. Dzeurlaf ngae aqyawf kawq bae urler-aq lawr. Aerkhawfni kawq bae uqduq le-awr nae aqyawf Miqyaer maeqnan cantae ngae arlawr laqkhaq caer lar paq lawr. Aqyawf Miqyaer bae nae lawrnaeq-awr nae laqkhaq caer-eu jeq yurgeuf ngae tiqjawr yawqjir kawv bawlar haeq nymr nar zaq jawrle laer ghae mae de-awr lawr. Teumirnae saqlaq arsanq pae yawqjir khawfni noeqkeuv duidui mya lawr. Guiqlanq bishar caw mawf nya. พี่แอน laer kur nga lawr, saqlaq ma An laer kur nga hawr nae ardov sanq lawr, saqlaq arsanq-a de-awr lawr. Aqyawf pae yawqjir bae khawfni yawduir ma-aer laqkhaq caer-eu jeq khoer Miqyaer nae bifnaeq gar hawmawr hawmaer nga khawfni laqkhaq caer mya-awr lawr. Aqyawf nar Miqyaer bae nae jan-eu khoer nuima khoer zifdan ni ghae-awr lawr, saqlaq arsanq lawr. Nar khoermirnae ngaq khawfni nuikhanr shir mya de-awr lawr. Aqyawf noeqpov noeqpar khoer marmar dir heupov nar aqyawf khaqlo khoertav nymr tsov zif taq mae-awr lawr. Aqyawf ngaq bae aqjox naeqlaf nga laer nar, aqsur-euq laer aerlaf-awr lawr. Aqyawf lawr ngaq bae nae aqsur laer kur-a lawr. Aqyawf tiqnan ngaq bae aerlar lawr. Miqyaer bae nae, Miqyaer-euq maeqnan can-awr nae, nymr jav-awr nae, yawpyav yawsar ghae khawfni huqyar beubanq taef bijav-awr nae bi yufkhav naeqlaf-awr nae nishawq ya noeqlar taef khawfni Miqyaer maeqnan can ma laer aer-awr lawr. Arlawr ngaq bae teudawq bae nae narhaq ngae tiqjawr lawr. Ngaq nuikhanr shirlar nya. Aqyawf Miqyaer bae gaq-eu nuima gar hawmawr ngae lawr. Khoermirnae aqyawf pae yawqjir khoertav khawfni bi noeqkeuv mawf nya-awr lawr, guiqlanq bishar caw mawf nya. Aqnymr nar aqbur daefle laer ghae-awr lawr. Aqbur piluf-aq lawr, yawpyav lawr, yawpyav yawqjir khawfni guiqlanq bishar caw mawf mya de-awr lawr. Saqlaq arsanq khoertav lawr. Nymr pov nar, deuvma 14 lafkhoer irkar ma-awr lawr. Deuvma 14 nar garkawv uqdzan yawnav nav laer gar laer taq nga yanyir. Tsawrhaqzaq yawmuiq maqjawr-a laer taq nga-awr lawr. Nymr paq narhaq de-awr lawr. Tsawrhaqzaq yawmuiq maqjawr-a jeq. Aqjeq mirnae tuvluv aer nga laer yawmuiq sharnoeq taq de. Nymrmuiq narhaq de yanyir de lawr. Aqdzawq argan-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf daefcawv-awr nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mrluf-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Arlawr, heulof-aer taq nga de arlawr. Paqgui ka-iq kar-eu, Yahweh Miqyaer mq-anr nae hawka lef-awr, tsawrhaq-euq zaqdeuq-anr hawluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer ghovshaw nya-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawr nga laq laer hawluf-eu mae laer taq nga de arlawr. Aqyawfmaf dawqtawvluf mrbanq, garbanq banq jir-awr, tiqgar durni daefcawv jir taq-euq mirnae, yawmuiq jeq mr-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer khawf maqjawr-a. Yahweh Miqyaer-anr maqkur-aer ngaq-euq tsawrhaq-anr kaqmur dzaq-eu lof-aer dzaqjir-euq yawlaeq yawca jeq mr-eu khoerdeuq dawqtawvluf siqnya-eu tsawrganr maqanr-eu lalaq. Aqyawfmaf guv duidui-eu lafkhoer khoergar yajawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsaq-awr dawr-eu tsawrtsuif naeq-aer jawr-eu mae. Nawr Irsaqzaq-euq maeqbawq daq bi ga ir-eu laer ghae-eu khawf, Yahweh Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq tsaevzaq duq pyeuf-eu mae. Or, Irsaqleqlav Irsaqleqlav-anr kakhof-eu jeq Zir-or-anr nae dovle luf-ur. Yahweh Miqyaer aqcawq nae binyaef byov ghae-euq aqyawf-euq tsawrhaq-anr sheuqkhof laf ngae, Yaqkov laqkhaq bi caer-awr, Irsaqleqlav bi lur ghaq-awq. Yaerbof teudeuv-anr gui ngae tiqjawr, aqgeu teu noeqmawr lar nya ngaq-anr nar, ardanqbae sanqbof bae noeqmawr lar nya arlawr. Noraq lawr, Noraq lawq tsov ngae lawr. Teudawq ngaeq-a le arlawr, Aqda Miqyaer lawr. Mirtsaq khoertav aqyawf haeq gar teu aer mya lawr. Yahweh Miqyaer mq-anr nae hawka lef-awr nae, tsawrhaq-euq zaqdeuq-anr hawluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer ghovshaw nya-awr Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawr nga laq laer hawluf-eu mae. Aqda Miqyaer aqjox-aer nga ngar hmr pov lawr. Or ngar tsawrhaqzaq teudeuq-anr bae-euq shawrshaq ghae nya laer heulof-aer-a lawr, Aqda Miqyaer lawr. Nar khoermirnae khoerngae zir bae nar, aqjeq nae tsiqshawr ngaq Miqyaer lawr. Ircuf nae tsiqshawr mae lawr, yaqnyir-or. Noraq lawq tsov-awr nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bae Miqyaer maqlavcawv-a. Noraq paeq yawqjir bae haw ghaq-a lawr. Aerlawr khawfni tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu saf kharghawr-eu jeq, boeqboeq luvluv maqaer, arsiq arluv arbawr jeq dawqtawvluf mqpaw zaw-eu arjir deuq maqaer, aqyuif aqnyir sharnoeq haw-awr lawr. Yaerbof lafkhoer hawler ngae dawqtawvluf Miqyaer nae lavsaef jaer-a arlawr. Nar khoermirnae, heutu aerlof mae teu lawr, aqnymr zir bae khawfni ngaeqkeuv mae teu lawr. Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq lawr, aqyawf bae nae sharpov tsawrhaq jawrluf nga laq siq laq laer lawr. Nar khoermirnae aqyawf khoerlof hawluf ma laer aer nga teu lawr, Miqyaer-aq aqdui ha bae nae hawluf-eu teu myavnuiv lawr. Tiqjawr-aer maqlar saqtav laer lawr, aqdui ha bae nae tiqjawr-aer laer nar ghof maqghof khawf naeqlaf lawr. Miqyaer aqdui ha bae nae hawluf nga teu, ngaq-euq zaq teu-aq, or ngaq bae nae sharpov mae laq ler teu laer lawr, ngaq bae nae janluf nga laq teu, ngaq-anr gaqluf nga laq teu laer lawr. Mq khoertav aqyuif aqnyir-awr laqkhaq caer-eu jeq taef byan arlawr. Miqyaer aqdui ha bae nae hawluf-eu teu khawfni, aqdui ha bae nae laqkhaq caer-eu lafkhoer hawluf mae lawr. Aerkhawfni aqyawf aqjeq laer aer nga nar, arsaq saq-aer ngae nar, Miqyaer bae nae maqsharpov-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrmyanr maqkur-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr maqjan ni maqhageuf ni, yawqha kakhof jeq maqyurgeuf ni, yawqha maqjan taef maqngeur, aqcawq bae nae gheu coq ler-eu, aqcawq bae nae ngaeqdoe ler-eu, yawqha yawnya taef geuf-eu, yawqha ghaq-anr taef ghoe-eu tsawrhaq lawr. Arsaq saq-aer ngae nar, bi lavsaef mae arlawr. Heuzir khawfni Miqyaer tsiqshawr ma laer aertaq-euq aqyuif aqnyir-awr, heupov nar aqyawf miqdzaq nae tsiqshawr-a arlawr. Nar miqdzaq nae tsiqshawr khoer ni shawqla laq maqaer nya tiq ghaq maqaer nya arlawr. Miqyaer-euq mirkhanq aqjox-aer taq nga nar, keuvle shaw-iq mae laer maeqmae lawr. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq aqyawf bawrtsanq bawrdanr nae dovlar-awr nae, teudawq taef ngaeq-a daef yawf lawr. Nawmaf noeqpov noeqpar-awq laer lawr. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer lawr. Heu nar 2000 dzeur yaf ngae aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae ghawqmya khof dzeur laf nga lawr. Aqnymr keuvni gui nar ghawqmya khof byanlar dzeur nga lawr. Aerkhawfni iqnan khawfni teudawq ya ngaeq mae. Miqyaer-euq mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer lawr. Keuvle dzeur mae laer lawr. Aqdui ha-euq uqduq tav jav taef-a. Aerkhawf aqdui ha maqsiq nya-eu mirnae lawr aqyuif aqnyir-awr. Khoermirnae Miqyaer aqdui ha bae nae hawluf ma laer aer nga teu lawr. Khoermirnae aqdui ha maqyanr ni daefpar maqghae-a lawr. Miqyaer bae nae maqghoe ni aqyawf-euq gar maqmr ni daefpar-aer tiqpeu taef khawfni jawr par maqghae aqyuif aqnyir-awr. Nar yawduir ma guvlar paq ghae-a lawr. Tiqjeq dzaq-anr haw nar Miqyaer-aq ghawqshaq yawduir ma gaqnya-eu Miqyaer pyeuf mae de-a lawr. Aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf nae jawr-eu tsawrhaq guv kar maqza aqyuif aqnyir-awr. Kakhof jeq za-awr nae tiqnan mq khoertav laqkhaq caer tavni yadaef ler mae. Aerlawr khawfni aqyawf bae maqjan ni lawr. Aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer aqyawf bae jan deuq bae khaeqnaeq khavnaeq-eu ngaeqdoer naeq-eu gheu coq naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq mae arlawr. Noeqshaq kar za-eu lawr. Iqnan mirtsaq khoertav daef ngae-aq, laqkhaq caer taef-a lawr. Yawqha mrmawf-eu jeq yawqha nuima lafkhoer tmqjawv ni ghae lar jeq mr taef-a lawr. Aerlawr khawfni tiqnan yawqha sheuq-eu yawqha teuv teuv-a lawr. Yarkhaq dar gar yadaq mae de-a lawr. Khoermirnae nawr ngar yarkhaq dar gar tiqghaq maqdaq mawf aqyuif aqnyir-awr lawr. Nawmaf yawqghaq navluf ghawqshaq gaqmya arlawr nar teumirnae Miqyaer-euq mirkhanq laer aer nya nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf gar tmr nae ghofdav le dzeur-eu nar, mqtav mirkhanq bae le-awr nae nymr tsov tsov ler luf-eu jeq lawr. Pyurshuir nae maqaer, khav duidui-eu lawr. Pyurshuir teudeuq dawqtawvluf teudeuq nae nyoer teudeuq nae tsovluf laer nga lawr. Aqdui ha tiqnan le dav ngae, arlawr laqkhaq caer lar paq lawr. Aqdui ha shuir-eu mirkhanq bae nae shuir aer geuf daef aqyuif aqnyir shir aer geuf maqngeur daef lawr. Shuir lawr ทองคำ lawr ทองคำ mirkhanq bae dzawle kar-euq yawshaef taef bya gar, lur gha caer gha jeq taef bya gar. Nawr dzaw ir mawf mya laf lawr. Ngaq nawr dzaw ler mawf mya lawr. Siqbeur lanma maqir mawf nya nga. Siqbeur lanma bae noeqkeuv ngae-aq, ghawqshaq shaq ghae nya, ngeur yur lar nya laer khawf car taq maeq lawr dawqcar lawr. Aerkhawfni mqtav mirkhanq noeqmawr ngae tiqjawr laqkhaq caer lar nya laer lawr. Lur gha caer gha jeq taef jav mirnae lawr. Nar aqyuif aqnyir-awq laer lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq of lar ngae lawr, mqtav mirkhanq bae nae yawbui bui laer aertaq lawr. Teumirnae mqtav mirkhanq yawbui bui khoer-aq, aqdui ha nae jeqzaq saef-awr nae, yaciv lur-awr nae, aqyaf saef-awr nae, mawrner saef navmaqtser-a lawr. Mqtav mirkhanq huiqdui dui-a aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyawf ha tiq ghaq of lar-eu taef khawfni lawr, arlawr lur gha caer gha laer-a. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha yawdaef daef ngae yawduir ma yawduir ma-aer-euq maeqnaeq tsovnaeq-awr lawr tiqnan aqdui mqtav mirkhanq mae nae yawbui bui bui-aer laqkhaq caer caer jawrler kar-euq arlawr Miqyaer-euq lafkhoer jawr nar, or mqmaq maqbyav yazir laqkhaq caer tiqzir khoernar beu jir nga lawr mqmaq maqbyav yazir mirnae maqpar jav nga lawr. Paershuir nae dzaw-aer ngae aqyawf ha laer maeq aqyawf nyi-awr keuv caev caev tav-aer lawr heu nar maqmar dir ngeur mae. Daefle nar lawr tsawrmawq mawq-ir, tsawrmawq mawq-ir nar yashir lawr. Heu nar paershuir deuq maqaer, naeq-ir jan deuq maqaer, Kalizaq maqaer, aqgeu zanr maqkaq yawqghaq navluf yatanq puq-a lawr. Daefle-eu nar yawqghaq nav daefle-eu beu lawr. Nawr ngar khawfni daefle taq-eu beu. Yawqghaq navluf tsawrmawq mawq-ir mae laf yaqnyi-awr tiqghaq maqcaev dzeur nya lawr. Tiqnan meuq nar tiqnan, tiqnan saq tiqnan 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 tsawrmawq mawq-ir. Nar tsawrmawq mawq-ir nar jeq keuvlar nga nar, shaqzanq nargawr lawr. Nargawr nar sheuqyoeq navlar, aqlaf navlar, or haeq gar, kharlaq mawrjer kaqduq saq laq laer lawr. Darcuif nar nya laer lawqmur navlar lawr, uqduq kawf nya, myavnuiv maqmawr shawrlar, haeq-eu jeq dawqtawvluf teu nar marmar dir yawqghaq navluf mae-awr aqyawf ha ngaeqtsaq mae teu lawr. Aerlawr khawfni aqyawf ha nae ngaeq-eu tiqjeq maqtsaq-eu jav yaqnyi lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae dawrnaq-aer ghae heu lawr. Laer mirkhanq birpav taq gharduq mae lawr yaqnyi-awr. Aqdui ha nar heuzir jir-euq lawr nar mqtav mirkhanq-anr jawrler ma laer jan nga. Aqyawf ha nar tov-anr maqngeur yaqnyi-awr. Aqyawf ha nar haeq laer bi sharnoeq caw mawf nya. Lokeu darbeu bae nae lawr, lokeu darbeu taq haeq laer jeq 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 maqjan lawr maqcan lawr yaqnyi-awr laer bui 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 can mae laf yaqnyi-awr. Aqyawf ha nar tov lof noeq nga. Daefle-eu nar, tsawrmawq mawq-ir, tsawrmawq mawq-ir nar jeqzaq saef nar jeqzaq pyeuf-ir, jeqzaq pyeuf-ir nar, tsawrhaq pyeufle, tsawrhaq pyeufle nar jeqzaq pyeuf-ir, jeqzaq pyeuf-ir, tsawrhaq pyeuf-ir, tsawrhaq pyeuf-ir, jeqzaq pyeufle laer lawr haeq lof jan nga yaqnyi-awr yawmaf. Nar tiqjeqpar jan nar siq, yawdaef daef ngae shaqzaq zanqzaq baenae-euq nymr yawmuiq tsovnaeq-ir nar, aqkar karzir daefle ngae, smrmuiq smrbaw aqda, smrmuiq smrbaw aqda, aqma daefle-eu laer jan-a siq yawqha lawr. Janrbanq janrlaeq taq-eu yaqnyi-awr, yaerbof lafkhoer aqjeq laer aertaq, heuzir-aq arsaq saq-eu zir mae laer aertaq. Teumirnae aqdui ha nuinoeq teu par-awq lawr yaqnyi lawr. Tov taqpar noeq aqduimaf aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar nar, tov lof noeq nar, or haeq shaqzanq ghawqmya jeq dovlar nya lawr noeqshaq jeq lawr. Arlawr yawdaef daef ngae jeqzaq saef nar, khar karzir daefle nar aqyaf aqsur aqpyeuf mawf nar yaqnyi lawr. Ngeur mae laf. Maqngeur nar mawrner saef nar mawrner aqsur aqpyeuf mawf nya, nawr pyeuf mawf mya laf ngar maqpyeuf mawf nya. Tiqghaq maqpyeuf mawf-a lawr. Nar yawqha tov lof jan-ar teu lawr. Aerkhawf ni aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae, arlawr, Miqyaer-euq zaq aqdui ha lawr jeqzaq maqngeur. Miqyaer-euq saevdzeuf aqdui lafkhoer bae-anr taq mirnae, tiqnan aqdui ha shirdzeur taf nar, shir-eu khoer khawf ni shir shir caev caev maqngeur siq ghaqnaq naq-eu taef laer aertaq yaerbof lafkhoer lawr. Tiqnan Yeqsur Kali of Kali ngae, yawqghaq navluf daeflar-awr nae saflar khoer Miqyaer nae jawrler. Jawrler khoer-aq, 100 nan taef maqngeur, 1000 nan taef maqngeur, 10000 nan taef maqngeur. Aerkhawf ni mqmaq maqbyav yarzir aqdui ha jawr-ir ma arlawr. Nawr jawr-ir mawf mya laf, ngaq nawr jawr-ir mawf mya de arlawr. Nar khoermirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqghaq navluf jawr-ir mawf mae. Tiqghaq taef khawf ni siqbuir lanma maqir mawf-a lawr yaqnyi-awr. Jeqzaq pyeuf-ir nar tsawrhaq pyeufle maqdaef mawf-a tiqghaq lawr. Heu nar jadoer-eu maqngeur arlawr. Aerkhawf ni ciqcaev haw ma lawr, yawqha jan jeq jan kawv lawr. Nar yawqha jan khoer lawr. Aqjeq laer jan nga aernar, naef saqdaq, naef saqdaq teu lawr. Naef saqdaq nar jawr mae laer jan nga yawqha aqyuif aqnyir. Aerkhawf ni aqyawf ha tiqjeqpar janlaeq taq-euq siqnar lawr. Tsawrhaq yaq heu shir nar naef pyeuf-ir-a yaqnyi-awr. Naef pyeuf-ir nae yawqha maqdar diq-eu tsawrhaq, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq piqplaeq lawr. Piqplaeq nar beu aqjox ha nga nar yawgor gor laer mawrdo dzae ngawr ni ghae nae lawr. Aqyawf miqboeq khoer lawr, aqghawf nav taer huiq-a laer taq aqghawf laf naq lor taer lawr. Teumirnae hawq maqdzaq nya mirnae aqyawf laer bawbaw bawbaw-aer ngoer ngoer can laer lawr. Heulof-aer-euq saqyaq saqsaq saqsar heulof daef daef can laer lawr. Teu nar maqngeur-a yaqnyir-awr lawr. Aqduimaf tav laer shirdzeur taf nar aqdui ha jan jeq jan kawv nar, tav laer saflar khoer ba ghaqnaq naqduq baenae le dzeur mae. Miqyaer nae jawrle dzeur mae lawr. Aqdui ha khoerlof maqpar, maqpar ya jawrle mae lawr. Aqjeq mirnga aernar Miqyaer-euq zaq mirnae lawr yaqnyir-awr. Khoermirnae tov lof maqbi jan banq janlaeq mawf nya ler lawr. Nar tiqjeqpaq or haeq shaqyoeq navlar nya ha maqngeur nar khawf ni dzeurlaf ngae lawr. Ngaqma ha khawf ni ngeur mae lawr, ngaqda ha khawf ni lawr. Gar maqmeuq baenae jawr nga lawr. Tiqjeqpaq keuvle nar guqdzaq lar ngaq laer aer-a yawqha nar lawr. Guqdzaq lar ngaq laer aer mirnae aqjeq ya dzeur nga nar, nyirpaq savma deuq nae-euq aqyaf ngaqmawr ya saef nga jer laer nar khawf ni, or aqyaf ngaqmawr saef saef saq mae, saef saef saq mae, ngeurbaf heumya baf ya bif nga jer laer lawr, jirbaq heumya caf ya yeur nga jer laer lawr, irshaq irtaw pyeuf shawr mae nar, bi huiqdzaq jir-eu lawr yaqnyir-awr, jaqmyawf maershuir nae lawr. Nar khoermirnae teugar aer geufmawf ma lawr yaqnyir-awr, tov lof maqpar ngeur mae aqduimaf lawr. Lawr-eu shaer-eu taq Yeqsur Kali nae lawrdan jir mae lawr. Yeqsur Kali aqyawf darkawq lafyaq baenae bi tafsaef ler ngae aqjeq laer ngaeq nga nar, mrluiv jir maqjaer yaqnyir-awr. Lawr-eu shaer jeq maqpar jav mae aqdui ha lawr. Lawr-eu shaer jeq aqdui ha lawr shaer jeq jeq nga nar Yeqsur Kali jan tmq mae. Aqdui ha mawrdo lawrnaeq-eu lawr. Miqyaer bae lawrnaeq nga teu. Miqyaer bae lawrnaeq ghaq aqdui ha saef-awr nae lawrnaeq maqngeur arlawr. Aerlawr khawf ni yawdaef daef laer lawrnaeq-awr nae tiqnan aqdui ha shir ngae mqtav mirkhanq jawrler-eu haeq-eu lof-aer heujeq lawr jeq pyeuf nga lawr aqdui ha na lawr. Khoermirnae aqdui ha dzeur yaf ngae deuq-aq bi dzeur ir jir-awq lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 18 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, aqyawf yawoer dawqtawvluf byovjir nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer lawr. Khoermirnae, tsawrsheuq khoer-aq, hirpav darkawq lafyaq baenae tafsaef ir-awq lawr, tafsaef taq dzeur mae lawr. Sanqpaq Yeqsur nae lawr, aqdui ha yawshuif shuif laer pyeuflar-awq lawr, tsawroer maqpar pyeuf ma lawr. Teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali lof nan-anr nae bi durlar mawf nya ya nymr. Nawr gardzaq garkawv tiqjeqpaq tanqpuq luf ma laf-a lawr. Tanqpuq luf nar, Yeqsur Kali baenae bi jan mawf mya de-a lawr. Yeqsur Kali-aq nawq baenae cawba mawf-a ya nymr. Khoerlof-aer maqpar bi daef mawf mae lawr. Lawsher-eu jeq khoer taqpar jan ir lawr, khoerjeq-aq taqpar jan ir, aqdui ha jan jeq jawrkawv maqpar pyeuf ma lawr. Aqdui ha nar Yeqsur Kali lafkhoer jan-awr nae, tiqnan aqdui ha laqkhaq tser tavni mqtav mirkhanq jawrler kar-euq-a lawr. Yawqghaq navluf mqtav mirkhanq bi jawr-aer mawf mya de-a lawr. Nar gar aqnymr keuvni 108 ghaq byanni hawluf ngaq siq-a lawr, aqyuif aqnyir lawr, nuikhanr shirlar nya. Yawmyaq ghaq haw ngar de-a lawr, nymrcif nar lawr. Miqyaer-eu dawq narhaq muiq mirnae jeq nga lawr. Ngaq-anr khawfni ngaeqbyawq taq mya lawr. Laqkhaq tser nya maqir mawf nya siq-a lawr. Teumirnae heugar comment nae gui-awr nae, aqsur maqir mawf nya laer aer-eu khoer-aq, nyiq nuir nuir-a de aqyuif aqnyir lawr, aryamq tsaqlar dzeur nga-a lawr. Aerkhawfni aqgar awrjeq comment nae gui-awr nae, aqdui ha arsaq saq gar le-anr kar-eu nar nyatav jawr-awr lawr. Jawrnan ngae mir saqlaq maqni ni maeq ter lar-awr nae ngar nar saqlaq maqni ni maeqnan taeluf ma de-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf bi dawq mawf mya-a lawr. Nyatav jawr nar, aqnymr cif nar beu 13, 14 nga lawr. Nyatav jawr nar 15, 16 laer de guilaq ir-awr nae, nawq-euq ghaq za-eu jeq ngar bae bifnaeq laf-awq lawr. Ngaq ghaq za-eu jeq ngar khawfni nawq ha bif ma-a lawr. Teumirnae par par geuf ma deuq ha lawr. Nawr khawfni ngaq laqkhaq tser jeq khoer yurgeuf nar lawr. Nawq-euq laqkhaq tser-eu jeq khoer par anrluf nga teu, nyiq myav myav ir nga lawr, par bymr dav ghardur nga lawr. Yawf laqkhaq tser jeq bymr dav bymr dav lawr. Ngar khawfni ngaq laqkhaq tser jeq ngar jav nga teu, aerkhawfni nawq-euq laqkhaq tser jeq ngaq par bifnaeq laf ngae ngar khawfni myaqlar. Heulof mae-a lawr, Yeqsur Kali heulof mawf-a lawr. Tiq ghaq laqkhaq tser-eu jeq tiq ghaq coer nar tiq ghaq gheu tur, tiq ghaq cawv ir nar tiq ghaq lavmeuq heulof geuf mawf-a ya nyir-awr Miqyaer-a lawr. Teumirnae gar comment mae gui ma de-a lawr. Comment lafkhoer aqjeq laer taq nga nar, ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังน้องและทีมงานทุกคน ทุกๆท่านค่ะ laer nga lawr. ขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านทางน้องและทีมงานค่ะ laer lawr. พระเจ้าอวยพรค่ะ lawr. Ngaq ha ngar tiq ghaq tae mrluf maqngeur lawr, มีทีมงานครับ lawr. Teumirnae aryuif tiq ghaq yawdui ma-aer noeqkeuv naeqlaf nga lawr. Teumirnae aryuif khoertav khawfni guiqlanq bikeuv ma de-a lawr. Guiqlanq huiqma de laer khawfni aerlaf nga lawr, saqlaq-awr laer kur naeqlaf nga lawr. Tsaq taef-a lawr, saqlaq laer khawfni bi kur ma de-a lawr. Guiqlanq huiqma saqlaq laer kur naeqlaf khawfni lawr. Aqmeq laer khawf aerlaf nga de-a lawr. Nar สบายดี laer khawf aerlaf nga, สบายดี nar ภาษาลาว bawjir nar dawqcawq puq ma laer aer jeq pyeuf jav-a lawr. Maqnoeq laeq nar lawr, ngaeqlaeq nar khawfni iqbax sarpyaeq ma de-a lawr. Teumirnae khawfni aryuif khawfni ardov khawfni dawqcawq puq ma de-a lawr. Maeqnya mir-a aqli-or, Miqyaer-euq nuisar of luf laer laf-awq lawr, aryuif teu-a lawr. Teumirnae ardov nga-a lawr, ardov. Teumirnae guiqlanq huiqma dov de-a lawr, guiqlanq huiqma nawq ha khawfni bofnaeq laf mirnae lawr. ช่วยๆกันแชร์นะครับ laer lar nga lawr. เพื่อพี่น้องอาข่าของเราจะมาถึงความรอดครับ laer lar nga lawr. Kakhof jeq zani, leugar aqnymr cif ngaq ha ngaq nae maeq-eu teu lawr, ngaq ha nae ghaq yurgeuf-eu teu, haer laer sarcaf ghae naeq laf laer shar-eu jeq pyeuf nga-a lawr, ardov teu-a lawr. พี่นนท์ laer kur nga de-a lawr, yawf yawdui ma-aer tiqtam luf-a lawr. Teumirnae khawfni guiqlanq huiqma-a lawr. Nar อธิษฐานให้พี่หน่อย ตอนนี้พี่ท้องอยู่ Aqli za jir-awr lawr yawf. Teumirnae aqyawf gharduq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga lawr. Teumirnae nymr shar caw naeq ma yuf de-a lawr. Tsaq mir-a de laer khawfni aerlaf nga-a lawr. Nar คำหนุนใจได้ดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ laer lar nga lawr. Guiqlanq huiqma yuf-awr lawr. Yawdui ma muiq mya nawq ha nae khawfni lawr. Narhaq luf ma de laer khawf aerlaf nga lawr. Aqnymr keuvni lawr, yawmyaq ghaq hawluf nga siq-awr lawr, 100 ghaq dzaeqni hawluf nga siq zanqler nya-a lawr. Yawmyaq ghaq hawluf mirnae lawr. Teumirnae nawq ha khoertav khawfni Miqyaer guiqlanq ghawqmyani jav mae de-a lawr. Haw-eu baqda mirnae maqngeur-a lawr khawfni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan mirnae lawr. Khoermirnae yawqghaq navluf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae jan-eu mirnae jawrluf mae de-a lawr. Teumirnae guiqlanq shar caw mawf nya aqyuif aqnyir-awr lawr, guiqlanq shar caw-eu gar ir-anr kar-eu-a lawr. Tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer ya shar caw jeq nga-a lawr, ngar tiq ghaq tae jawr mirnae lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae arcuiv ga ir nar khawfni iqbax sarpyaeq naeqlaf de aqyuif aqnyir lawr, iqbax pyaeq naeqlaf de. Aqnymr tiqhaeq pov-a de aqyuif aqnyir de. Pirsaq gharduq maeqter guiqlanq shar caw naeq ma lawr, sheuqba nae bofdav laf-a lawr, aqyawf nar kaqpaw nar nya laer aer nga lawr. Khoermirnae Yeqsur Kali-anr jan lafkhoer aqdui ha tanqsar kar-euq-a lawr, yawf aqdui ha baenae cawba naeqlaf mae-a lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq pirshaq khoertav noeqmawr duidui nya. Aqda Miqyaer-or, aqyawf รายการ teu baenae jawr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq narhaq luf-awr nae aqyawf janluf-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, haeqnymr aqyawf uqma nar nya gaqpaw nar nya laer heulof-aer guiqlanq bishar caw naeq mawf nya laer heulof bofdav laf nga. Aqda Miqyaer-or, khoermirnae nawr pirshaq khoertav khawfni noeqkeuv duidui naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, aqyawf-euq uqma nar-eu teugar baenae nawr lavsav taq naeq-awr nae Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu jeq khawf nawr bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq khawf nawr bifnaeq laf. Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Aqyawf taef maqngeur, aqyawf poeq yawqjir khoertav khawfni nawr noeqkeuv naeqlaf-awr nae, mrjeq sarkawv yawqjeq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq bikeuv-awr nae aqyawf can ngae tiqjawr khawfni Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer byan lafkhoer can nya nyi tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or de, khoermirnae nawr aqyawf uqma nar-eu gar khawfni nawr lavsav taq naeqlaf. Yeqsur Kali-or, nawq baenae jan lafkhoer ngaq ha tanqsar ma. Teumirnae nawr lavsav taq naeqlaf. Nawr aqmyanluf ngaq ha nae jawrluf mae laer ngaq ha jan ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawq baenae anaeq taq ma de, aqyuif pirshaq khoertav khawfni nawr lavsav taq naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nar, yawqha bae paer ka khar-euq arlawr. Arjeq gar aryuif tiq ghaq lawr, arjeq kokor laer jeq nga arlawr, aryuif kokor laer jeq nga de, iqbax sarpyaeq maqyuif de arlawr, ngar guiqlaeq nar lawr, KOKO laer boftaq nga de arlawr. Teumirnae ngar guiqlaeq nar khawfni iqbax pyaeqnaeq laf yaeqnymr-eu aerkhawfni aqyawf aqjeq laer aer nga nar, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga lawr. Aqyawf nymr zaq jeuqler-awr nae อยากได้ลูกชาย laer jeq nga lawr, aqli geufmawf nya laer lof-aer jeq nga lawr. Khoermirnae aryuif kokor nawq khoertav khawfni ngar guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawr. Aqda Miqyaer-or, haeq nymr aryuif kokor khoertav khawfni noeqkeuv duidui nya. Aqda Miqyaer-or, aqyawf nymr zaq jeuqler taq-awr nae jawrluf nga. Aqda Miqyaer-or, aerkhawfni aqyawf nae noeqtaq lawr nar, aqli geufmawf nya laer heulof-aer aer nga. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq maqjir nya tiqjeq maqjav. Aqda Miqyaer-or, aerlawr khawfni aqjeq par za lawr khawfni, aqli za lawr khawfni, aqbur za lawr khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq bae bi noeqkeuv nya naeqlaf. Aryuif teughaq khoertav khawfni Miqyaer-or, aqyawf nae jan-awr nae aqyawf nae nuima pan-awr nae shar-euq lof-aer Yeqsur Kali-or, nawr mr byan naeqlaf laer nawq bae tanqsar ma de. Nawq-euq jan lafkhoer yawzeu baw lafkhoer nawr tanqsar ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Sharcaw naeq dzer maqyuif de arlawr. Nar ngar jan ma arlawr, Miqyaer mr naeqlaf mae laer lawr. Nar ขอบคุณที่ช่วยอธิษฐานเผื่อนะครับ laer lawr. Guiqlanq huiqma yuf-anr nawq ha tawr bofdav naeqlaf lawr khawfni lawr, guiqlanq sharcaw naeq-eu nuima anr ma de arlawr. Ngaq ha sharcaw mawf duidui nya. Teumyav taef maqngeur bi bofdav laf mawf nya arlawr, yawqha gardzaq garkawv lawr. Aerlawr khawfni tiqghaq nav nav maqaer naeq peuq arlawr, maqaer naeq saf yawqha gardzaq garkawv khoer lawr. Khoermirnae nawr ngaq bae maqaer naeq laf peuq lawr khawfni Miqyaer baenae nawr tanqshar-awq lawr. Pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae Miqyaer baenae zifdan ni jan-awr nae tanqshar-awq lawr. Miqyaer nawq baenae mr naeqlaf taef-a. Teumirnae aqdui ha aqnymr cif lawr, arsaq saq-ir-eu gharduq lawr, guiqlanq tiqpov sar-awr nae arsaq saq-ir kar-euq arlawr. Ngar guiqlanq tiqpov sar ma de arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda-or, nawr zawr-aer meuq-eu aryamq bifnaeq laf-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq teugar baenae jarjif bijif naeqlaf mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nan-anr nae nawq-euq dawqpae taeqni jawr teu maqloq duidui nya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawqpae jawr-awr nae, nawq-euq tersar narhaq-awr nae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baenae ngaq ha yurgeuf mawf nya. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nan-anr nae yawdaef yadaef ngae, nawq-anr ngaq ha nae maqjawr naeqlaf lawr nar, ngaq ha tiqjeq yawqha yawqha taef maqmr maqshar nya nya. Ngaq ha nawq nae maqjawr-eu lawr nar, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha laqkhaq caer-eu jeq maqjav nya. Nawr aer-eu lof-aer Aqda Miqyaer-or, nawq nae dawqpae taeqni maqjawr tsawrhaq arsiq maqsiq le-a laer aertaq-euq lof-aer, khoerlof durni Aqda Miqyaer-or, nawq nae maqjawr-eu tsawrhaq nuisar maqof-a. Ghaq maqanr-a, ghaq maqlof-a. Aqda Miqyaer-or, maqmr maqshar nya. Yasiq tsawrganr maqanr-a. Aqda Miqyaer-or, aerkhawfni ngaq ha jan-eu lafkhoer nawq-euq dawqpae taeqni jawrluf ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr jan ma Aqda Miqyaer-or. Tiqnan ngaq ha arsaq saq ngae nan keuvle ngae nan, zifdan ni laqkhaq caer-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, nawq nae ghofdav ler ma laer ngaq ha janluf ma Aqda Miqyaer-or. Khoermirnae ngaq ha bae lavtanq lavnar lar-eu yawqjeq navluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe nae deuvcaev dzae ma. Ngaq ha bae paftawf taq-euq nae saqdaq nae murjur jur taq-eu tiqjeq nav jav nar, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae puirpyaeq ma Aqda Miqyaer-or. Ngaq ha jan ma yawqjeq navluf, nawr maqmr maqshar nya tiqjeq maqjav Aqda Miqyaer-or. Nawr huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq pyeuf mae. Boeqboeq lolov navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq nawr mae Aqda Miqyaer-or. Dawqtawvluf-anr navmaqtser huiqdzaeq-aq nawr pyeuf-eu mae. Khoermirnae Aqda Miqyaer-or, yawzanr taqtaq-iq Aqda Miqyaer-or, naef saqdaq gui-eu jeq-aq aqsur aqjox ghae-eu baoq arnavkhaq taqtaq Aqda Miqyaer-or, ngaq ha lavcawv lar-eu, nawq-euq dawqpae taeqni jawr ngae tiqjawr ngaq ha gheu ghawq lar-eu tsawrhaq jawr lawr khawfni, ngaq ha jan lof-aer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvcaev dzae ma, deuvcaev dzae ma. Nawq-euq lafkhoer ngaq ha laqkhaq caer-eu nuisar-eu lafkhoer jawrluf ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq bawkhanr lafkhoer ngaq ha jawrluf ma. Teumirnae shaqzanq keuvle ngae ngaq ha daq dzeur nya or dzeur nya ma. Aqda Miqyaer-or, kharbae yawkhanr jav ngae ngaq ha or dzeur nya ma. Ngaq ha ghaqler ma Aqda Miqyaer-or. Ngaq ha ghaq nae maqngeur-aer khawfni Miqyaer-or, nawq-eu ghaq nae ngaq ha ghaqler ma. Nawq-euq lafkhoer ngaq ha laqkhaq caer ma. Ngaq ha noeqtmq ma. Aqda Miqyaer-or, khoermirnae aqnymr cif aryamq lafkhoer khawfni nawr zawr-aer meuq-eu aryamq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-or nar, aqyuif aqnyir gar tujawr nae hawluf yawqghaq navluf khoertav nawq-euq guiqlanq yawdzanr mqtav mirkhanq paw-awr nae aqyawf ghaq aqyawf baenae nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae laqkhaq caer-eu nuisar of jeq nawq guiqlanq dawqtawvluf nawr bifnaeq laf Aqda Miqyaer-or de. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq of mae laer ngaq ha janluf ma Aqda Miqyaer-or. Khoermirnae shaqzanq nargawr tiqghaq nav nav daqluf lawr nar nawr lavsaq taqnaeq laf, gardzaq garkawv tiqghaq nav puqluf lawr nar Aqda Miqyaer-or, nawr noeqkeuv naeqlaf-awr nae nawr daq dzeur or dzeur nyani nawr maeqnaeq tsovnaeq laf lawr, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Aqkaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr noeqkeuv naeqlaf, nawr noeqmawr naeqlaf, nawr cawba naeqlaf, nawr hawpir naeqlaf Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha maeqshi maeqhu hu naeqlaf Aqda Miqyaer-or, ngaq ha jan-eu lafkhoer nawq-eu maeqnan can tae ma Aqda Miqyaer-or. Teumirnae yawqjeq navluf Aqda Miqyaer nawq-eu jan-eu lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir aqnymr keuvni 100 ghaq hawluf nga siq-awr lawr. Khoermirnae เป็นอีกคืนที่เชื่อว่าหลายคนได้รับพระพรอย่างมากมายครับ พระเจ้าอวยพรอาจารย์และพี่น้องทุกท่านครับ laer lar nga lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma dov de lawr. Mar sanqbof ni bof le nga lawr, maqgui nya nya dov lawr. Iqbax sarpiq ma de lawr nar gharduq mirnae, aqyuif miqgaq laer tiq ghaq kur nga lawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerlaf nga. ยังทันอยู่นะครับ อธิษฐานเผื่อมาริอา miqgaq hawr nae Cevtawv laer jeq nga lawr, ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้อย่าได้เป็นโรคร้ายอันใดด้วยเถิด laer nga, ขอบคุณค่ะ laer lawr. Teumirnae aqyuif nawq gharduq ngar noeqkeuv ma de lawr, Miqyaer khawfni nawq baenae cawba naeq mawf mae lawr, teumirnae guiqlanq shar ma lawr. Aqda Miqyaer-or, aqyuif miqgaq nae shar-euq shardawq teugar nawr narhaq naeqlaf Aqda Miqyaer-or, aqshoe ngaq ha nae ghaq ya yurgeuf lof-aer Miqyaer-or laer ngaq ha jan-awr nae ngaq ha kakhof ngae, nawr-aq ngaq ha dawqpae taeqni jawr nae nawr narhaq naeqlaf mae. Khoermirnae Aqda Miqyaer-or, aqyuif miqgaq nae shar-euq shardawq teugar nawr noeqkeuv naeqlaf-awr nae, shar-euq shardawq teugar nawr mrbyan naeqlaf Aqda Miqyaer-or, aqgeu jeq gardzaq garkawv taqpuq lof nae aqjeq nargawr jav lawr khawfni, Miqyaer-or, nawr-aq aqyawf ha nae jawr naeqlaf-awr nae, ghaqler-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-or, gawqjawq-eu duqjawr-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Bi ghaqler-euq tsawrhaq, ghaqler dzeur-eu tsawrhaq, aqjeq mirnae ghaqler nga aernar, nawr aqyawf ha nae pyawq mirnae lawr Aqda Miqyaer-or, aqyawf nawq-anr jan-eu lof-aer nawr khawfni aqyawf nae jawr baqda mirnae aqyawf ghaqler luf mae Aqda Miqyaer-or. Teumirnae aqyuif miqgaq khoertav khawfni nawr noeqkeuv duidui naeqlaf, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf Aqda Miqyaer-or. Teumirnae jan-eu lafkhoer yawzeu baw lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. สวัสดีครับ laer lar nga lawr, nar-iq aqcir-eu laer kur jeq nga lawr. Yawqghaq navluf nae khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Aqnymr keuvni 100 ghaq byanni jawr nga siq arlawr. Teumirnae เชื่อว่าหลายๆ คน lawr, yawqghaq navluf jan ma yawmyaq ghaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr baenae hageuf mae laer lawr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heuzir khoertav yawduir mar muiq nya arlawr. Aqdui ha mirnae bifnaeq laf-eu mirnae lawr. Aqdui ha maqshar-euq lawr khawfni aqdui ha bifnaeq taq dzeur mae arlawr. Aqjeq nga aernar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lawr, pyeuflaf dzeur-eu deuq, pyeufluf-eu deuq hawr nae aqkar maeqhu pawdzer pyeuflar-eu deuq dawqtawvluf aqdui ha baenae panmaeq naeqlaf jir mae lawr. Khoermirnae aqdui ha noeqshaq noeqshar taqpar jawr lawr. Or, nishawq aqjeq yajanr ler teu-aer taqpar noeq lawr. Miqyaer gar bimr ma arlawr, Miqyaer gar bimr mawf mya arlawr. Khoermirnae Miqyaer aqdui ha baenae ghawqshaq gaq mirnae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bijav-awr nae jarjir bijir naeqlaf mae arlawr. Teumirnae คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่ดีมากๆ เลยครับ nar. Khoermirnae ngaq khawfni ghaq zalar mya de arlawr. Aqnymr cif nar ngar aqli sor arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf nae khawfni heutu nae yaghawq yaghae ir nga arlawr. Ghawq ir ghae ir laer aer maqpar maeq lar ma laer geuf maqngeur lawr. Ghaqnaq naq ir-awr nae haeq jawrnan ngae nan keuvlar ngae tiqjawr par mawr dzoer ma siq de arlawr. Yawqghaq navluf bimawr dzoer mawf mya, aqnymr cif luf lawr. 100 ghaq jeq nyi jawr nga siq arlawr. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq bif ma de arlawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nawqha gardzaq garkawv aqjeq-anr puqlof maqkhaq bi ghaqler mawf mya arlawr. Khoermirnae mrkar sarkar maqaer, yaqciq yaqcu mr-eu maqaer, zaq cu gar aer geuf mawf-eu ma lawr. Miqyaer-euq gaq-eu jeq bifnaeq nya maqaer, aerma pyurshuir mawfganq maqaer, loq-eu jeq khoer nawqha baenae jan lof-aer Aqda Miqyaer bifnaeq laf mae de arlawr. Heuzir lafkhoer maqjav lawr khawfni, heuzir lafkhoer aqdui ha irshaq shaq lawr khawfni, mq khoertav aqdui ha pyurshuir myawqganq taqluf ma lawr. Iqnan yawdaef daef ngae nar lawr, aqjeq aqjox taq nga nar guiqlanq shar heu nga lawr. Yaqnyi bif-eu daq-eu maqaer, yawmuiq jeq mrnaeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq ngaeq-eu heu nga lawr. Aqdui ha pyurshuir myawqganq khoer mqtav mirkhanq baenae juir uiq taq-eu jeq pyeuf-eu jeq lawr. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq baenae guiqlanq huiqma laer aer ma de arlawr. Khoermirnae uqcif yawmuiq laer aer-awr nae ghawq ir kar-eu arlawr nar, haeqgar arsaq saq-aer gar dawqshar tiqbymr narhaq ma arlawr, dawqshar bymr nar, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha baenae guiqlanq shar maeqnaeq laf-euq shardawq pyeuf-a de arlawr. Khoermirnae yawdui mar muiq-eu dawqshar tiqbymr pyeuf mae arlawr. Nar gar ngaq ha yaerdawq khawqnymr bae khawfni car-awr jaceuq ngae maqaer, heubymr khawfni yawmyaq pov ngaq ha carlar ma de arlawr. Teumirnae zawr-aer muiq-eu mae lawr. Nawr ngar guiqlanq maqshar nya lawr nar, heubymr maeqnan sharcaw nya mae arlawr. Nar yaerbof lafkhoer khawfni anr mae arlawr, sharcaw ir-awq arlawr. Nawr maqshar nya nya aernar khawfni heulof-aer sarsar jawr nya mae arlawr. Sarsar jawr ngae tiqjawr bishar mawf nya, guiqlanq bishar nya, guiqlanq bishar nya naeqlaf da-awr Aqda Miqyaer-awr laer lawr. Khoermirnae sharnya lar taef-a arlawr. Aqdui ha guiqlanq sharnya-eu maqshar nya tiq ghaq maqjawr-a lawr. Guiqlanq shar-eu yawnymr nymr laer khawf sharnya yaqnyir-awr, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de hae, aqnymrcif ghaq bi yurgeuf naeqlaf mirnae, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer bae ghoe-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq maeqnaeq laf mirnae khawfni guiqlanq huiqma laer lawr. Nymrcif khawfni aqkaqzaq gharduq khawfni nawr noeqkeuv naeqlaf laer lawr. Narhaq arsaq saq ngae nar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nae guiqlanq shar ma laer lawr. Nar nargawr narluf tsawrhaq jawr nar khawfni aqlaf bafdav-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nae nargawr teugar taqler-awq laer lawr. Dawq bif nya nga teu guiqlanq shar-eu jeq yawmyaq jeq jav arlawr. Teumirnae jan-awr nae shar nar pyeuflar mae arlawr. Yawnymr yawmanr heugar teu nae maqir-a arlawr. Aerkhawfni nawq-euq jan-eu teugar nae ir taef mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq baenae ghawq ma de arlawr. Heu teu nae ghawq ma de arlawr. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq bawkhanr lafkhoer lmrboq ni laqkhaq caer lafkhoer bi yufkhav mawf mya arlawr. Nuisar of mae laer noeqtmq ma de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawr. พระเจ้าอวยพรครับ Miqyaer nawq ha baenae bosav de arlawr.